Teungku Geuchik keunoe meulasah ngon Teungku Imum, na Bapak Camat, na Kapolsek, na tuha peuet. Kah Maé, teurakhir malam nyoe keu duek di Dayah Barô. Singoh beungoh kaka kah kujok pulang, kah beurangkat han jeuet duek lé. Pakon? Trok na ka lheueh kaco leumo gob saboh. Didrop lé polisi ka kupeumeu'ah kah malée gampông. Alai ka meuzina lahé aneuk bajeueng saboh, buet kah malée that bak gampông. Kah gadôh baroesa gampông lhée buleuen ka mita raseuki Malaysia, teunyata ban kawoe keu raseuki ka mita, ka puwoe sabu-sabu ka bagi ka bak gampông, abéh pungo di gampông teuh lé gara-gara kah bagi sabu-sabu, trok bak 25 ribée ka jeuet ka puwoe sabu-sabu ka nibak SMP. Maka kah kamoe han jeuet meuteurimong lé lam gampông nyoe, kah malam nyoe teurakhir ka duek jinoe. Dijaweueb, itinyok lam mata keuchik. Droe aneuk keuchik lagée ureuëng hana meuiman keupada Allah. Di lôn hana geuteukeudi lé Allah, hana rhoh kuco leumo gob. Meuhana geuteukeudi lé Allah hana rhoh kumeuzina. Meuhana geuteukeudi lé Allah hana rhoh kupuwoe sabu-sabu. Kareuna ka geuteukeudi lé Allah ateueh lôn maka trok kupuwoe sabu-sabu. Droe hana meuiman keupada Allah. Nyan hai meulatang hai geuteukeudi ateueh kah, tapi hana geureda. Silakan uet sabu-sabu, silakan peugét macam-macam, silakan meuzina, silakan co leumo gob. Geuteukeudi ateueh kah, tapi teutap Allah hana geureda. Nyan na bak geutanyoe dan na bak ulôn tuan. Nyang Mungken lôn tuan nyoe barô kali peurtama tuan langkah keunoe. Lôn tuan kalon meunakoe ureuëng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong. Pat geuteumeung lé panitia teungku geuthat-that reuhi geuka. Gét gura hi teungku pat geuteumeung lé panitia. Ulôn tuan geuhôi lé teungku protokol, Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh. Memang hana salah mak tinggai lôn tuan Banda Aceh. Saban that-that lagée tiep hôi nan manok Australia. Nan sagai di manok nyan Australia, tapi ditoh kon Australia. Gampông lôn tuan di Trienggadeng Meulasah Sagoe Pidie Jaya. Di Meulasah Sagoe Trienggadeng Pidie Jaya. Bak gampông nyang dipeu aneuk muda lé Seupati Star nam droe, nyan saboh nek ngon lôn tuan dan saboh nek ngon Abi Nasruddin Jeunieb. Saat nyoe tinggai lôn tuan di Kampung Barô, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imum Kampung Barô, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Peundopo Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota Banda Aceh, Wakil Wali Kota Banda Aceh, Kapolresta Kota Banda Aceh, Meuseujid Raya Baiturrahman, Asrama TNI Keraton, Lapangan Blang Padang, Stasiun Kedah, nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Ulôn tuan imum Kampung Barô, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh, sikureueng boh kecamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua Muna. Makna daripada Muna, Majelis Ulama Nanggroe Aceh, nyan jabatan lôn tuan saat nyoe mi dan ayah. Alhamdulillah, mak ka trok tuan dong di hadapan droe hana treb mak lôn tuan dong siat sagai. Mudah-mudahan beugeubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan pernah geuundang lé masyarakat Aceh dakwah di Asrama Foba Setiabudi, Kota Jakarta. Ulôn tuan dakwah di Jakarta simalam undangan mahasiswa Aceh. Alai geuundang ulôn tuan u Depok, Jawa Barat, Kota Jakarta. Ulôn tuan dakwah di Depok simalam. Sigohlom nyan geuundang ulôn tuan u Cirebon, Jawa Barat. Ulôn tuan dakwah di Cirebon simalam, undangan Haji Zainuddin Awe, ureuëng Blang Pidie, salah sidroe toke nyang cukup teukaya di Kota Jakarta. Péng gobnyan han mat lé bak komputer, duek nan keukayaan gobnyan nyang undang ulôn tuan u Cirebon. Sampai geumé lôn tuan lé masyarakat Aceh u Sumedang, Jawa Barat, bak makam Cut Nyak Dhien, Tun Tuan Daerah. Alai geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Kota Batam. Ulôn tuan dakwah di Batam dua malam. Malam pertama lôn tuan dakwah di Sengkuan Batu Ampar. Malam nyang keudua lôn tuan dakwah di Simpang Dam, Kota Batam. Ketika meuninggai wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, di Keramat. Ketika meuninggai wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, barô ulôn tuan woe keunoe u Aceh, lôn dakwah di Tiro, di Meunasah, peue ka tuwoe lôn tuan, di Tiro, nyang lôn tuan dakwah thon nyang ka lheueh, treb that-that padub thon ka u likot. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh ureuëng syik lôn tuan bandum, dalam 2 thon nyoe lôn tuan dakwah daerah nanggroe Aceh, lôn tuan kalon jiôh that beda mak leubeh-leubeh thon nyoe. Beuklam lôn tuan dakwah di sideh di Kandang. Di sideh di u Baroh, simpang peukheun Kecamatan Tanah Pasir, 17 kilo dari Jalan Itam lôn tuan dakwah. Lôn tuan kalon daerah nyan le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Geuundang lôn tuan lé Abu Nasubi Kuta Pajar, Barat Selatan. Lôn tuan kalon peunoh lampôh dayah ureueng inong deungoe dakwah. Ureueng agam hana ramé, mak icong balée na padub droe. Lôn tuan dakwah madrasah keudeh u keudeh Rantau Panyang Peureulak bak gampông Nurul A'la. Luar biasa le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Dalam thon nyoe lôn tuan kalon mak ho saja lôn tuan langkah, le ureueng inong nyang deungoe dakwah ngon ureueng agam. Prestasi ureueng inong thon nyoe meuningkat that-that di Aceh. Lôn tuan woe keudeh Banda Aceh, lôn tuan tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin, lôn tuan kalon le ureueng inong nyang jeuet keu perawat keutimbang ureueng agam. Lam rumoh sikula, le ureueng inong nyang jeuet keu guru lôn tuan kalon. Lôn tamong bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh, le aneuk inong keureuja bak toko Ratu Tekstil Banda Aceh. Prestasi ureueng inong thon nyoe that-that meuningkat mak. Nyang na ramé ureueng agam mak lôn lakée meu'ah dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua peunjara peunoh lôn tuan kalon. Nyang di Banda Aceh peunjara Kaju, Jantho lôn tuan langkah jak ceuramah lam peunjara peunoh aneuk muda-muda lam peunjara. Ha, lôn tuan kalon nyan ramé ureueng agam. Tapi malam nyoe alhamdulillah sadum-sadum ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Maka mudah-mudahan geubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sigohlom lôn tuan tamong dalam dakwah mak lôn lakée meu'ah. Karena lôn tuan tiep that tinggai di Aceh Rayeuk, teuntée saja beda bahasa. Di Aceh le that bahasa-bahasa yang berbeda-beda. Tajak keudeh u Aceh Timu laén bahasa, Aceh Pidie laén bahasa, Aceh Utara laén bahasa, Aceh Rayeuk laén bahasa. Di Aceh Rayeuk, hai mak, peureunah lôn tuan, bak lôn tuan duek di Aceh Rayeuk, sampai sakét até bak lôn deungoe, padahai tujuan gét that-that, halôh that-that bahasa Aceh Rayeuk. Geubri saleuem keu lôn tuan. "Assalamualaikum, Teungku, ék asée neujak keunoe siat." "Astagfirullahalazim, keupeue jakheun Teungku ék asée keu lôn?" "Assalamualaikum, Teungku, ék asée neujak keunoe." Sakét-sakét até. Padahai kon nyan maksud mak. "Assalamualaikum, Teungku, ék asée neujak keunoe siat." Ipunyueng lôn tuan, "Assalamualaikum, Teungku, ék asée neujak keunoe siat." Nyan bahasa Aceh Rayeuk, meuhalôh that-that bahasa. Salah-salah tadeungoe jeuet keu beungéh teuh, le that bahasa. Peunah lôn tuan dakwah sigoe di Aceh Barat Meulaboh mak. Na saboh gampông di Aceh Barat cukôp pantang takheun boh piek. Nyoe takheun boh piek beungéh ureueng inong. Aléh peue teuma bak ureueng inong boh piek lôn tuan hana muphom cit. Peue teuma takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Pidie, beda-beda bahasa. Tajak keudeh u Aceh Teungoh, geutanyong lé ureueng Takengon Aceh Teungoh, "Seulok geh kok kini win?" Nyan meunyoe bahasa Aceh pajan trok keunoe nyan, "Mané ama, baroe bapak." Mané bahasa Gayo, baroe bahasa Aceh. Meunyoe mané bahasa Aceh, bak kaya keuneuk peugét geutamé. "Seulok lak mian kubireuen, seulok lak ko mian kubireuen. Pajan ka balek lom kah keudeh Bireuen?" "Meubèk na halangan lusa lôn balek lom keudeh Bireuen." Nyan dalam bahasa Takengon, bahasa Aceh cit, beda-beda bahasa. Maka geutanyoe mak hanjeuet tacaci-caci bahasa dan hanjeuet tangejek-ngejek bahasa. Setiap bahasa nyang na di Aceh mandum na roh bahasa Al-Quran, bahasa mulia-mulia. Miseue geukheun lé ureueng Gayo, "Win, ko keunoe lisen aku malée nomi keujeueb. Nyak kaduek kah siat sinoe lôn keuneuk jak éh siat." Dalam bahasa Gayo geubunan nomi. Dalam bahasa Aceh jak éh, jiôh that beda. Nomi hai mak asal kata azan subuh. "As-salatu khairum minan naum." Geucok dalam bahasa Gayo, nomi. Maka hanjeuet tangejek-ngejek bahasa, dosa. Nyan bahasa di dalam kitab suci Al-Quran, geuboh dalam bahasa Gayo, nomi, asal kata azan subuh. Tapi di tanyoe Aceh nyoe mak le that-that tapeugah haba ngon bahasa nyang hana roh. Padahai bahasa tanyoe Aceh le that-that bahasa Arab hana roh bak takheun. Contoh, pane neuwoe cupo, lôn woe bak bisan that i Sigli. Aneuk agam lôn neupeukawen keudeh u Sigli, keudeh gampông darah Teungku di Sri Putéh, lôn woe bak bisan. Kon bisan hai mak. Bil ihsan, bersaudara. Ka takheun nan bisan di geutanyoe. Padahai bil ihsan, bahasa Arab bersaudara. Na péng kubarosa di gata kukoh kacang di blang meurumpok péng 5 juta, ka kujak keudeh Sigli kuabloe meuh murah 2 manyam, kadang sakét-sakét kusén ka na peue tapeubloe, peue meuh neubloe cuda, Tuasa kubloe dua manyam lé gata. Na nyang kheun tuasa, na nyang kheun suasa. Nyan bandua hai mak salah. Salah. Nyang beutôi duasa. Duasa. Dua pirak saboh méuh geuboh nan duasa, takheun tuasa di tanyoe. Taubah-ubah bahasa. Nah. Alai nyan pane neuwoe Teungku ramé-ramé that jak peuputôh peuhai Mariah, peuputôh peuhai Ibrahim ngon Mariah keudéh u Trienggadeng. Peuha nyan hai mak bahasa ureuëng tuha jameun. Pakon geuboh nan peuha, putôh habéh. Putôh habéh. Uroe nyan geupeuputôh sigala-gala. Putôh jeunamé uroe nyan. Putôh nikah uroe nyan. Putôh mampleue uroe nyan. Geuboh nan jak peuputôh peuha. Peuha nyoe makna jih putôh habéh. Seutiap ka geuboh nan lé ureuëng jameun, mandum na makna, geutanyoe tapeusalah bahasa. Maka peunteng that-that geutanyoe Aceh nyoe beumuphom bahasa-bahasa mantong. Geutanyoe nyang keudua beutaturi nyang teuh budaya droe, nyang teuh budaya gob, beutaturi. Pameran hai mak kon budaya Aceh. PKA kon budaya Aceh. Intat linto barô uroe kon budaya Aceh. Teurimong linto bak geudong, walaupun habéh péng trok 100 juta kon budaya Aceh. Peulaminan di leuen rumoh, walaupun lagak that-that peulaminan kon budaya Aceh. Budaya Aceh asli peulaminan lam rumoh, walaupun rumoh brôk. Teurimong linto bak rumoh. Intat linto uroe kon budaya Aceh. Intat linto barô malam lheueh seumayang Isya nyan budaya Aceh. Dan hana hareuem mak budaya tapeugah lagée nyoe, tapi beuneuteupeu nyan kon budaya Aceh. Maka peunteng that-that tapeumuphom ata-ata droe teumi dan ayah, nyak muphom geutanyoe. Maka droeneuh ka trok keunoe malam nyoe hai mak neujak beuet siat. Lôn tuan, lôn tuan beuet cit. Beuet lôn tuan lôn peudeungoe bak droeneuh. Kareuna beuet nyoe tuha-tuha nyoe tinggai bak dakwah-dakwah lagée nyoe treuk. Ataupun di ureuëng agam-agam tinggai beuet treuk bak khutubah-khutubah Jumaat. Di ureuëng inong-inong peugét majlis taklim bak meunasah. Ha, sigoe minggu meudua goe atawa lhée goe nyan beuet ureuëng tuha-tuha treuk. Miseue tanyoe umu 60 thon tajak beuet keudeh bak Abu Mudi hana cocok lé. Ureuëng tuha jak beuet bak dayah saban that-that lagée atiôh ék u bak ureuëng raya pruet. Tacok ureuëng raya pruet tiôh ék teu u. Óh geuputoe jaroe bak u han trok gaki meukeuleueng ngon pruet. Geuputoe gaki han trok jaroe meukeuleueng ngon pruet. Bit tajak beuet deuk aneuëk di rumoh. Han tajak beuet ka hana iéleumé. Jadi tamita iéleumé bak teumpat-teumpat lagée nyoe teuh bak dakwah-dakwah treuk. Maka droe nyang ka trok keunoe malam nyoe neujak mita iéleumé, neujak beuet lôn tuan, lôn tuan beuet cit, beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droeneuh. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Maulid. Meunyoe memperingati ulang tahun Aceh Merdeka geuboh nan milad, nyan bahasa Arab. Memperingati wafatnya ulama-ulama geuboh nan haul, nyan bahasa Arab. Memperingati kelahiran Nabi, kelahiran Nabi geuboh nan maulid. Nyan. Milad, maulid nyan mandum bahasa Arab. Nyang maksud memperingati. Pakon geupeugah memperingati bék tuwoe teuh. Nyan, bék tuwoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, droe nyang ka trok keunoe mak neupakèk limong boh D. D yang pertama datang ka trok neuh. D yang kedua duduk ka neuduek. D yang keulhèe deungoe neudeungoe. D yang keupeuet diam neuseungab. D yang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak gurée. Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak gurée, geupatéh amanah gurée, na peuet boh hai mak seubab-seubab binasa iman. Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak deungoe dakwah ceuramah agama lagée malam nyoe, hana patéh amanah gurée, juga peuet boh seubab-seubab binasa iman. Manyang teuh peuet boh nyan teungku? Yang pertama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu, nyan binasa iman. Yang kedua, belum tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu, nyan binasa iman. Yang keulhèe, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, nyan binasa iman. Yang keupeuet, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu, Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet keu ureuëng binasa iman. Indah sekali hanya kata-kata ulama Aceh bahasa tauhid geujampu deungon bahasa mantek. Contoh, geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Gohlom na kata-kata na, Tuhan ka na geuh. Allah pasti ada, walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nyan hanya bahasa tauhid meujampu deungon mantek. Nabi Muhammad beserta sahabat empat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata tauhid, bahasa tauhid meujampu deungon mantek. Maka malam nyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah dalam kitab Janah jilid 3, ya mak, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan lagée malam nyoe geupeugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Dumnan le fahla tadeungoe memperingati keulahiran Rasulullah, seurasa-rasa ka tajak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Nyan fahla jih. Ilôn nyang yo lôn that hai nyak, kata-kata imam pengarang. Maksud kata-kata imam pengarang nyang karang kitab kuneng, kata-kata gobnyan rab siteungoh hadih, nyan cukup yo lôn. Peugah peue teuma geukheun imam pengarang. "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Pakon di gata mak beuklam hana taseumayang taraweh, sakét pruet wahai cuda, karena sakét pruet. Pakon di gata hana taintat jabeuet keudeh u dayah aneuk teuh, karena hana péng, karena hana péng. Pakon di gata beuklam hana tajak bak dakwah meunasah, trok jamé kupeugah bak gata di segi beuklam peuet di rumoh lôn hana kuteubiet, karena hana jamé, ka trok jamé. Pakon dalam thon nyoe aneuk muda-muda daerah kota Banda Aceh ma meunyoe jak meudoa bak ureueng maté di that-that hadir aneuk muda. Meunan cit aneuk gadih-gadih di that-that hadir bak teumpat-teumpat majlis taklim pakon. Laula lim-lim lakasura alim. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Meunyoe jinoe hai mak jeuet takheun karena HP. Karena HP paléh sehingga aneuk-aneuk muda dan aneuk gadih le that keulalaian bak teumpat nyang hana manfaat karena HP. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah, beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah dan bék ilée neuwoe sigohlom sai dakwah. Karena geupeugah lé ureueng tuha jameun nyan mak, jak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh. Meunyoe tukang gohlom teuntée utôh, nyoe utôh kana tukang-tukang dalam. Tajak bak ceuramah agama, meunyoe seuleusai ceuramah agama, bék ilée neuwoe nyang na keusimpulan. Sabab na keujadian jameun bak lôn tuan. Lakée meuáh mak. Na sidroe macut incah bak lôn tuan jak toh ék lam uteuen. Ata toh ék jameun hai nyak ngon toh ék jinoe beda teuh keuh. Di kamoe jameun watée sakét ék dari rumoh meuplueng lam uteuen jak toh ék. Jinoe jameun jinoe dari uteuen taplueng rumoh tatra ék. Karena WC ka tapeugét lam rumoh. Bahkan lam kama ka éh tapeugét WC, teumpat-teumpat éh na WC ék teuh. Di nèk droe jameun dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh ék, karena WC geupeugét lam rumoh. Jinoe ureueng inong teuh seumulai blang geuplueng keu cawah keu cawéh geuplueng. Ho taplueng maséng cah lagée na ureueng lét gata. Alah cupo meutuwah ka lhée goe putéh pruet keuneuk patéh. Mo tajak, keuneuk jak woe rumoh, sakon jak toh ék. Di blang tawoe rumoh tatra ék di tanyoe. Nyan dum suci geutanyoe maka beda that-that ngon jameun. Teuingat lôn tuan jameun mak macut incah bak ulôn tuan geujak toh ék lam uteuen padub bak seukée yue u. Cukôp keuseunangan teuh keu jak toh ék lam uteuen, tatoh lam uteuen hana soe ganggu-ganggu mata ucong u takalon tupée grôp-grôp. Teungoh mangat geutoh ék macut incah rui teubiet ceurapée rot keue geuh. Teukeujot macut incah geubeudôh geuwoe keudeh rumoh. Geutanyoe lé macut beusahai. Peue di gata taplueng lagée na ureueng lét. Alah cupo meutuwah ka tuha, kualeh gohlom peureunah kutoh ék teubiet ceurapée. Oh, ku astagfirullahalazim, gohlom kudeungoe gah, gohlom kudeungoe ureueng toh ék teubiet ceurapée. Dan meudeh kon geutanyoe nyang bacut beusah uroe itu beuet. Ka geujak peugah bak gob, sibeusah kèe, sincah kèe, itu ék baroesa teubiet ceurapée teuh, oke peukilat punggong jih. Di macui beusah geutoh ék, di macui incah geutoh ék teubiet ceurapée, korek punggong, hai apa roh kuwa. Nyang keujeuet tajak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, tameutukang beujeuet keu utôh. Tajak deungoe dakwah, abéh dakwah barô tawoe mi dan ayah. Malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuingat lôn tuan na mak bak ulôn tuan, barô jih di Jeunieb, watée ulôn tuan tinggai di Jeunieb. Nèk Bunthok di Ulèe Raboe Jeunieb. Geuhayôn teuco geuh, 7 thôn. Geucok teuco geupéh lam ayôn, 7 thôn geuhayôn. Peue teuma geukheun teuh geuhayôn. Aneuk Nabi, oh aneuk na tujoh droe. Beutateusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong, dua droe agam, bak mak nyang phôn Tuan Khadijah, nyang keutujoh nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan hai nyak Nèk Bunthok bak lôn geuhayôn teuco 7 thôn, nyan sabe geukheun tieb beungoh bak hayôn teuco, tieb beungoh. Nèk Meuryam di meulasah lôn teungoh Jeunieb geuhayôn teuco 7 thôn. Peue teuma geukheun, rukon 13. Faedah nyan jroh that badan Tuhan neubri. Kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah. Baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, tahiyat akhé Tuhan neubri kan dan jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keu 13 geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan hai nyak Nèk Meuryam bak lôn tuan geuhayôn teuco 7 thôn nyan geukheun. Até geuhayôn teuco. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn sinoe di Reubat. Bangai-bangai aneuk ureueng Aceh jameun, gohlom taintat bak dayah, bak Tumin Blang Bladeh, gohlom taintat bak Abu Mudi, gohlom taintat bak Abu, taintat jak beuet, ditreun hayôn ka iteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe nan. Bangai-bangai aneuk jameun. Gohlom taintat bak rumoh beuet, barô ditreun hayôn 7 thôn ka iteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe nan. Nyan bangai-bangai aneuk jameun. Jinoe aneuk jinoe mak bèk lé takheun diteusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Hana lé. Malam nyoe keuneuk peugöt lotre saleh saban lagèe beuklam geudong, na péng saja lôn. Bak Teungku Keuchik kujok péng teuh hadiah. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong tingkat glah 3 SD mak, nyang nama Hindun ngon Zainab, ci ék takeunoe. Ci ék bagah keunoe, keuneuk jok hadiah 200 leubeh sapo. Fatimah pih jeuet cit na? Hana. Khadijah na? Hana. Bèk lé takheun diteusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. I kamoe Banda Aceh kiban teuneuk, "Bang, peurasaan lôn sinyak lam kandongan bang agam kali nyoe sinyak phôn geutanyoe." I kamoe ban meudeungoe gah aneuk lam kandongan agam seunang that-that mak beuna aneuk phôn agam, bangga kamoe agam. Geukheun lé ureueng inong, teukeudi lahé sinyak meunyoe beutôi-beutôi agam mak sinyak geutanyoe bang, neuboh nan sinyak na, beuroh nan droeneuh bacut nan lôn bacut jeuet bang. Kiban cara lôn boh nan gata bacut nan lôn bacut, nan droeneuh hai bang Umar, nan lôn Ramlah, neuboh laju Uram. Umar Ramlah. Nah, hanjeuet boh nan lagèe galak-galak geutanyoe. Taboh nan aneuk teuh Uram, hai Uram ka Umar Ramulah, ureueng Uram meuteue. Hanjeuet boh nan aneuk barangkaho. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak ék meutuwah, 'oh tameuhôi beujeuet keu doa. Cuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda. Cuma nyang keulhèe tajok jak beuet jak meununtut bak ulama, nyan hak ayah kon hak mak. Mai kamoe teungku keuneuk boh nan aneuk beulagak-lagak beuna makna. Silakan, hana masalah, neuboh nan aneuk nyang gèt-gèt, neumupakat ngon abu aneuk miet. Neuboh nan aneuk lagèe nan Nabi, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Majid, Abdul Aziz, sigoe na lôn tuan, nyang nan Abdul. Na lagak-lagak, bu na lagak-lagak. Supaya aneuk nak diikot makna, na makna di tauhid. Oh, tauhid aneuk na makna, makna gèt-gèt. Hana peue-peue mak bèk susah dak hana aneuk inong lagèe lôn hôi meunoe, aneuk agam pih jeuet cit. Soe na aneuk agam lam kawan nyoe di gampông Reubat nyang nama Hasyim ngon Kasem, ci ék sakanoe teupeuyong 400 sidroe-droe. Na, nyang nama Hasyim ngon Kasem, 400 sidroe-droe, bak panglima kujok seudeukah tu. Hana barang lé. Nyang keujeuet peunteng that-that memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet hai mak pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid 4 buleuen meuturot-turot, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Malah na nyang tanyong bak lôn tuan, hai Teungku, man pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana Maulid keu Nabi Adam? Nabi Adam kon Nabi, pakon hana Maulid Nabi Adam? Malah geukheun lam seurati Aceh lé Syekh Amphon Maé, teuingat seurati jameun mak. Irama jih bahasa Padang, irama jih meunoe. Nyan Syekh Amphon Maé kheun ngon Syekh Lah Banguna, Syekh Lah Geunta. Syekh Lah Banguna ureueng Tanyong Meureudu. Syekh Amphon Maé ureueng Lhokseumawe. Syekh Rasyid ureueng Bireuen. Syekh Maun Kunyet u Padang Tiji, Syekh Seurati Awai cukup terkenal. Nyan geukarang lagu sirah Nabi Adam dan Hawa dalam bahasa Padang. Irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan lam geukheun lam seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Adam mantong-mantong, hana pernah geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad? Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb hai mak ngon bahasa mantek. Di Aceh watèe geuneuk cok boh kayèe geutueng keu bijèh geupeutuha cong bak. Contoh boh jagong, hana geupeuet lé geupeutuha cong bak. Watèe ka tuha geuboh nan ruek, boh jagong ruek. Boh pineung ruek. Boh pala ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, mandum boh kayèe geuneuk cok keu bijèh geuadèe ngon tho geuboh nan ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geubalek nan geukheun uriek, hana geukheun uruek. Ka di boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, pakon di u ka geubalek nan geuboh nan uriek, hana geukheun uruek. Hanjeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukoh tanoh uruek ureueng maté, leubeh tuha uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam, pakon geupeugah Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Di Beureunuen hai mak daerah geutanyoe le ureueng nyang peuhareuem memperingati Maulid. Hana salah, meureuek inan geubeuet. Ileumèe lagèe teuék u manyang taék u luwah deuh gampông. Sidroe ureueng geutreun cong u deuh kalon hai mak Bireuen. Subhanallah, kota Bireuen cukup lagak, keukalon di pucak meuseujid dicèt gapu deuh mandum peundopo bupati. Pajan neujak u Bireuen apa? Hana kujak u Bireuen, hai gam kuék u cong u tanék keu pula 30 meter mé u, deuh kukalon Jeunieb, deuh kukalon Peulimbang, Pandrah, kukalon Glé Geuleungku, deuh kukalon mandum trok lôn cong u. Di lôn ban kutreun cong u bèk lé takheun deuh kukalon Bireuen na meubeureunuen tan deuh. U toh kah ék gam? Nyan u nyan kuék sapeue tan deuh, pané deuh Bireuen 3 meter manyang u. Ci ék u tanék teupula nyang 30 meter. Peupeureulat deuh. Ileumèe meunan cit, manyang taék u luwah deuh gampông. Trép tajak beuet bak dayah luwah ileumèe. Maka hana hareuem memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meureuek ileumèe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Neuci mita hadih, na hadih Nabi geupeugah kantô KUA. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geupeunikah aneuk lam meuseujid wajéb buet ayah hai. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf. Pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana hai mak watée tapeukawén aneuk, bék tapéh kebot, rapai rebana. Ha. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem beurjamaah di cong meulasah dan di cong balée. Nabi hana pernah geubangon balée dan Nabi hana pernah geubangon meulasah hai apa. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem beurjamaah di cong meulasah dan di cong balée. Nyang keulhée, hareuem kheun Saidina keu Nabi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Astagfirullahaladzim, itu haram, haram, haram. Jangan katakan Nabi Saidina, marah Rasulullah. Rasulullah tidak suka diangkat-angkat, dipeuék-peuék, dipeurek-rek Rasulullah. Rasulullah hukumnya haram. Na mak, ék noe janggot awaknyan. Hanjeuet kheun Saidina keu Nabi. Bak siuroe, geuundang tanyoe lé camat keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Makkah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Tabeudôh geutanyoe tawoe ateueh rumoh. Trok rumoh taseumayang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb 50 goe, barô taleueng jaroe talakée doa keu camat. Kiban cara talakée doa keu camat nyoe lagée geuyue kon. I camat geukheun meunoe, neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Di geutanyoe watée tameudoa ka taubah kon lagée geuyue lé camat. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah. Nyan ka syirik doa mak. Camat hana geukheun keudroe keu bapak, geusyik hana geukheun keudroe keu bapak, kapolsek hana geukheun keudroe keu bapak. Keupeue neukheun bapak keu geusyik, keupeue neukheun bapak keu camat, keupeue neukheun bapak keu kapolsek? Wajar takheun bapak keu geusyik, kareuna ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Sayyidina keupada Rasulullah, kareuna ureuëng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bék salah-salah iktikeuet. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun ulama Aceh, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék piat tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh Tuha Peuet. Inan lahé Tuha Peuet nyan. Tapiléh Tuha Peuet 12 droe, pakon hana takheun Tuha 12? Tapiléh Tuha Peuet 10 droe, pakon hana takheun Tuha 10? Pakon takheun Tuha Peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan Tuha Peuet. Peuet boh iéleumé. Hana nanggroe hai nyak na Tuha Peuet keucuali bak nanggroe Aceh. Peuranan Tuha Peuet lam gampông hai nyak rayeuk that-that. Ngon kapolsek rayeuk Tuha Peuet. Neuci sigoe aneuëk muda meulhö lam gampông ci jok bak kapolsek. Han geutijik huköm ilée geuyue puwoe lé gampông. Serahkan bak Tuha Peuet. Nyoe Tuha Peuet lheueh asai geuhuköm, barô jeuet kamoe huköm keudeh. Maka peuranan Tuha Peuet rayeuk that-that. Nyang peutama hana tabeuet kitab tauhid. Salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid ulama Aceh hai nyak bék kapeusaban lagée tauhid ulama nyang trok keunoe lé tsunami, hana saban. Tauhid Hamzah Al-Fansuri bék kapeusaban ngon tauhid Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Nuruddin Ar-Raniri ulama besar, geujak dari India keunoe u Aceh. Huköm syariat di tangan Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Beliau berbicara bahasa hakikat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Syekh Nuruddin Ar-Raniri berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Peue geukheun Tuhan lam ulée lôn hai Ar-Raniri? Astaghfirullahalazim. Masa Tuhan lam ulée kah Hamzah Fansuri? Droeneuh sesat, adak sesat teutap Tuhan lam ulée kée dan lam keupiah kée hai Ar-Raniri. Nyan bahasa hakikat, hana meutuléh bak kitab, hana meutuléh bak buku. Bahasa tersendiri, bahasa hakikat. Hai geupahami lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, bahasa Hamzah Al-Fansuri bahasa hakikat. Menurut keputusan hukum syariat di Aceh, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Gata kupancong, adak tapancong teutap Tuhan lam ulée kée dan keupiah kée hai Al-Anri. Nyan kata-kata Hamzah Al-Fansuri. Keputusan Syekh Nuruddin Al-Anri, Hamzah Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, bam rhot ulée. Badan keudeh, ulée keudeh, berpisah ulée ngon tuboh. Syekh Hamzah Al-Fansuri mak ulama Aceh. Tersenyum-senyum, teukhém-khém wajah Hamzah Fansuri. Geukalon lé Al-Anri, subhanallah, beliau tidak sesat. Beliau tersenyum-senyum wajahnya. Pakon lôn pancong beliau, takot sesat aneuk-aneuk muda laén nyang jak beuet bak gobnyan singoh. Hai dipahami bahasa Hamzah Al-Fansuri. Beliau tidak sesat. Nyan. Cuma saya memahami bahasa beliau, masa Tuhan lam ulée gobnyan, tapi secara syariat payah pancong. Tapi belum tentu beliau sesat. Teungoh teukhém-khém nyan hai mak, geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulée droe, geumé keudeh kubu. Gohlom na ulama hanya turôn donya nyoe, gobnyan ka hana lé nyawöng, ka maté, badan khong, geubeudôh badan geucok ulée keudroe, geumé kubu lagée rumoh idang meulot. Dub nan pakon geucok ulée droe, geupeumulia ulée lé Allah. Tuhan lam ulée kée dan lam keupiah kée hai Al-Anri. Geupeumulia ulée Hamzah Fansuri, geubeudôh badan geucok ulée geumé kubu, keudeh ateueh pucak gunong geupeuék. Lôn tuan ka trok tuan langkah inan. Ngon that ngon malam nyoe kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Al-Anri. Maka geuboh nan Ujong Pancu, Banda Aceh. Dub nan leubeh ulama Aceh nyan. Maka geutanyoe tingkat-tingkat geutanyoe hana layak takheun sesat keu ulama. Bék sagai-sagai neukheun sesat Abuya Amran Wali mak beuh. Beliau beuna-beuna ulama, pemahaman bahasa ulama Aceh berbeda-beda. Lôn boh contoh saboh. Na saboh meja, nyoe meja. Nyoe Abu Tumin duek. Abu Tumin. Nyoe Abu Amran. Geucok sipedol lé Abu Amran, geutuléh angka 9. 9. Geutanyong lé Abu Amran bak Tumin, "Tu peue teuma lôn tuléh?" Kareuna Tumin blah déh geuduek, 6. "Nyang lôn tuléh 9, hai Abu Tumin, deumi Allah nyang lôn kalon 6." Kareuna Abu Tumin ujong jih geuduek. Tidak ada hakim untuk mendamaikan orang ini. Kecuali ureuëng nyan dua tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah déh. Subhanallah, beutôi 6 lagée kheun Tumin. Beutôi 9 lagée kheun Abu Amran. Nyan hai mak hakim. Maka tingkat geutanyoe gohlom jeuet tapeusesat Abu Amran nyang beubeutôi-beutôi ulama. Kareuna ulama Aceh le that keulebihan-keulebihan mak eu. Jinoe di geutanyoe di Aceh nyoe gadoh tapaké seuré keudroe-droe teuh. Hana taturi nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah. Contoh, bak siuroe taduek-duek lam warong kopi tabaca koran Serambi. Meutuléh bak koran Serambi, seorang kakek diperkosa seorang gadis. Kon khieng tateumeunak. Gét that geulet ma gurôn tuha ka 70 thon mantong geumeuzina, bit-bit biadab, tanda donya keuneuk kiamat. Geuseuôt sidroe ureuëng tuha nyan, "Hai aneuk, kupeugah bak donya karab kiamat, ureuëng tuha geumeuzina, geupeurkosa aneuk gadih, malée that nanggroe Aceh." Tapi na mak lôn lakée meuáh bak droeneuh. Meunyoe neudeungoe sidroe ureuëng tuha geupeurkosa aneuk gadih, bék sosah neuh mak, bék yo neuh. Hana peue-peue. Sabab ureuëng tuha geumeuzina ngon aneuk gadih nyan saban that-that lagée ureuëng meu-ueh salah watée. Ureuëng meu-ueh salah watée gohlom teuntée jeuet padé na mak. Gohlom teuntée jeuet padé. Geupeurôh-rôh langai lam tho, geupeurôh-rôh langai lam tho. Adak di mata langai hai tamong lé lam bak naleueng hai tamong. Bak binéh bak naleueng meucumai biôk meunan. Meukuét bak naleueng meunan biôk. Han lé, han lé tamong mata langai lam tanoh. Bék yo neuh, bah geumeuzina keu ureuëng tuha nyang keunong-keunongan keuneuk woe bak Allah. Susah ka maté geuh. Dan adak ditoh ujeuen pih ka ujeuen rayeuk, mak ujeuen plueng, breng ujeuen meunan sigoe. Meulambak padé han rata, bék yo neuh. Ilôn hana yo ureuëng tuha meuzina. Nyang yo kamoe jinoe na ya, kon ureuëng tuha meuzina neuh. Nyoe gata-gata nyoe dari SMP phon ka meuzina. SMA ka meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, sampai kah jeuet keu pejabat negeri mantong ka meuzina teumoe Aceh nyoe. Nyan nyang yo kamoe padub ploh thon teuk keuneuk meuzina teumoe Aceh nyoe. Hana peue-peue ureuëng tuha jih meuzina keunong-keunong keuneuk woe bak Allah rusak ka maté geuh. Gohlom teuntée na neuh, nyoe generasi-generasi akan datang nyoe mak, nyang yo geutanyoe akan datang mak eu. Leubeh-leubeh lom inoe kana HP saboh sapo bak jaroe. Mak, HP peunteng donya akhirat mak, peunteng. Malam ulôn tuan dakwah di Caleue, bak meuseujid Caleue, tamong SMS saboh. Meninggal Abu Panton Abu Ibrahim. Lôn tuan bi peuman lam dakwah, Abu ka geuwoe bak Allah. Jenazah beliau dalam perjalanan menuju Pantai Labu dari Medan, insya Allah jam 5 subuh sampai jenazah beliau. Kamoe lheueh dakwah di Caleue beurangkat sama-sama jak jemput, jak preh jenazah Abu Panton, teumasok ulôn tuan ngon Abu Lam Kawe meurumpok phon jenazah Abu Panton. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse. Meuninggal Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan di Banda Aceh. Lôn tuan bi pengumuman dalam dakwah. Maka HP hai mak peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dimat lé teuntra dan polisi, teuntra saja masalah keamanan. HP nyoe dimat lé kontraktor masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat lé teungku pesantren masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, untuk apa sih? Na beungéh lé mak neukheun keu ureueng inong pelacur, bék beungéh neumak. Watée takheun keu ureueng inong pelacur, kana kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan pelacur na ya, pelayan lelaki curang. Keupanjangan pakon geuboh na ureueng inong pelacur, makna jih pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan pewacur, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon pakai ileumé hitam jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah, gohlom na. Nyoe yah, nyoe aneuk gadih, nyoe ma éh, gohlom na dukon. Keucuali SMS. Maka SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Nyan jeuet cok aneuk gadih. Ngon nyan jineumeucewek aneuk jinoe mak, ngon HP. I kamoe jameun mak na meucewek teukeunyak 4 thon sapo. Ilôn na lôn cewek jameun dua lé ngon Kartini. 4 thon. Cewek kamoe jameun hanya subhanallah, entah inoe mantong tinggai ku. Seunang that-that kamoe meucewek jameun. Icah ulée kamoe. Ilôn peuet boh jok surat lanék inong jameun saboh ku tijak balah. Lagak that-that kata-kata aneuk gadih jameun watée jok surat pantôn lam surat macam-macam. 4 thon. 4 thon kamoe meucewek hana jak-jak bak rumoh cowok. Cowok hana jak bak rumoh cewek. Meunyoe na geumé lé mak sigoe-goe lam dakwah geupeuduek bak teungoh, kamoe cowok dong bak pageue ngieng cewek na geumé. Na geumé deuh boh langgôi 3 buleuen kamoe itheun. Boh langgôi deuh meukalon lhée. Buleuen itheun. Lé peugét broh leumo seupôt jak-jak lam jirong lhée, sili, siwok, sié, sihim lông. Jak-jak meu'én kamoe sôk luweue sandal king pasoe gamat titik sandal langkéh. Jak-jak ikeue rumoh cewek lé peugét broh leumo yuk-yuk abah lam jirong. Ôk seugot kamoe meusebeng lagée nyoe plang teupiep. Boh ôk mi, ôk mi, mis Paris, mi leukek kamoe boh. Jak bak rumoh cewek. Hana tamong lam rumoh, jak dak keu rumoh. Ban meukeulileng keu rumoh bak reunong adée ija, adée rok dalam ngon gutang BH. Nyan kamoe 3 thon itheun. Rok dalam meukalon mantong meuadée bak reunong adée ija, 3 thon kamoe itheun. Inoe ulée-ulée kalang rok meusijeuem hai theun. I kamoe meucewek jameun hanya contoh bak Nabi Sulaiman alaihissalam. Cewek kamoe jameun. Nabi Sulaiman bak siuroe geuundang bubena ticém lam donya nyoe, geuundang bak istana geuh nyan mandum pakon geuluh bulée dua ôn sapo geulhi meulinggoe Nabi Sulaiman, kareuna jameun hana AC dan hana kipah angén. Seuuem that-that lam meulinggoe, geupet geutipék bulée-bulée ticém tu bak puyôh keunong luh bulée dua ôn, pane puyôh, pane bulée puyôh keunong luh sidua ôn. Soe nyang hana trok keunong huköman koh takue. Nyang na teulat trok totop beuragoe ka geusida sikin ngon koh takue. Nyan nyoe sikin ka lheueh gasah diam, nyoe trok totop beuragoe teulat langsong koh takue. Bah hana trok, hana teulat that-that trok. Rupanya keubeulahan trok mau totop beuragoe di akhé. Assalamualaikum Nabiullah. Waalaikumsalam. Ha? Teulat that trok, ah? Pakon? Lôn lakée meu'ah Nabiullah lalée lé bak nanggroe Saba. Awai lôn teubang meunong teupilat that-that trok lôn ya Rasulullah. Pakon? Bak lôn sama-sama lôn kalon putroe Balqis geuduek bak traih rumoh geuduek inan. Lagak that-that putroe Balqis Nabiullah watée geukhém putroe Balqis rab putôh rab mata kée keunong kilat igoe gobnyan. Man peue pasai pungo kah lagak putroe Balqis, kon meunan Nabiullah, bak lôn kalon lagak that-that putroe Balqis andai kata jeuet keu jodoh droe Nabi Sulaiman cukup cocok, nyoe nyan jeuet keu peurumoh droe. Oh, Ka pinah sikin sigoe sah hana jadeh koh takue lé. Nah. Goe. Tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb kiban Nabi Allah. Meunyoe kuboh kah keu seulangké lôn ngon Putroe Beuleukéh ka tem. Oh, siap Nabi Allah. Meunyoe siap, preh siat kupeugöt surat saboh. Nyan aneuk gadih beujeuet hafai surat nyan, aneuk muda beujeuet hafai surat nyan beuh. Lôn kheun mantong bak amplop surat, dalam amplop tanyong bak abi treuk. Ha, bak amplop surat, geupeugöt surat Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman meucewek ngon Putroe Beuleukéh. Geucok pulpen geutuléh, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Heh, cok goe jak jok Putroe Beuleukéh, tiek lam leumong jih, bèk kajok bak menteri, langsong lam leumong jih. Dikab surat di trok barokon, dipeupo nanggroe Sabah, bam, ditiek lam leumong Putroe Beuleukéh. Óh ban kalon lé Putroe Beuleukéh surat Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Meutiti Putroe Beuleukéh pucat bibi-bibi geumeutar, "Ya, ya Allah, ya Tuhanku, Sulaiman ka trok geujok surat. Nyoe pasti keuneuk lakèe meukawen ngon lôn. Seudangkan ngon agama Islam, tanyoe agama seumah mata uroe." Geukirém utosan lé Putroe Beuleukéh bak Nabi Sulaiman, peue talakèe meu'ah bak Sulaiman, tanyoe akan tameunyeurah keupada Sulaiman alaihi salam. Nyan bak uroe nyoe lôn ka trok surat bak Nabi Sulaiman. Tok-tok beuragoe héh teukhém gisa bak Nabi Sulaiman. Nabi Allah, puwah that kèe Nabi Allah. Pakon? Ban kutiek surat nyoe Putroe Beuleukéh pucat bibi-bibi geumeutar cukôp yot. Insya Allah jadeh droe meukawen Putroe Beuleukéh, hai Nabi Allah. Bèrèh, bèrèh kah tok-tok beuragoe. Beujak keunoe kubi hadiah kah. Maka tok-tok beuragoe geubi lah hadiah, geupeuduek lah kulah kama tok-tok beuragoe. Nyang keujeuet tok-tok beuragoe hai mak nam jabut ôk biôk nyan kulah kama hadiah Nabi Sulaiman, kana beunar seulangké Putroe Beuleukéh jih beutôi-beutôi hana sulet jeuet keu seulangké. Maka 10 boh binatang nyang tamong lam syeuruga Allah. Maka droeneuh ka trok-trok keunoe mi dan ayah aneuk muda beuna duek binatang nyan mantong. Ijih binatang tapi ka geujamin syeuruga lé Allah. Beuna duek binatang nyan mantong. Toh binatang 10 boh? Nyang peutama, tok-tok beuragoe seulangké Nabi Sulaiman tamong syeuruga. Nyang keudua, unta Nabi Allah Saleh tamong syeuruga. Kibaih gantoe takue Nabi Ismail alaihissalam tamong syeuruga. Leumo Nabi Allah Musa tamong syeuruga. Marpati nyang toh boh bak Guha Hira tamong syeuruga. Rambideue nyang peugah eumpung bak Guha Hira tamong syeuruga. Tarum nyang lhi tapak Nabi tamong syeuruga. Asèe aulia tujoh tamong syeuruga. 10 boh binatang hai mak tamong syeuruga. Nyoe droe-droe nyang ka trok keunoe beuna dub asèe aulia tujoh mantong. Asèe aulia tujoh memang jih asèe, tapi geutamin syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe ureueng Islam hai mak gohlom teuntèe geujamin. Taseumbahyang uroe malam hana pré-pré, sidroe simalam limong boh watèe untuk peuriksa seumbahyang, seumbahyang gohlom geuteurimong lé Allah. Ureueng inong meunan, ureueng agam meunan. Meunyoe na ureueng seumbahyang 50 droe, meunyoe na nyang geuteurimong seumbahyang tingkat 20. Jeuet meunan kupeugah, le that-that ureueng gohlom geuteurimong seumbahyang mak bak sami Allah. Cacat pahala seumbahyang teuh bak sami Allah. Sami Allah mak hantom tapeuriksa-peuriksa, tateumeunoe bak nèk manèh jameun tak Tuhan lagèe nyang takheun sabe. Nyang le ureueng kheun sami Allah meunoe. Nyoe ngon kon neudeungoe keudroe neuh treuk. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang walaupun umu neuh 60 thon. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang, cacat bak sami Allah. Oh man hai Teungku, malam nyoe baru kudeungoe keu lagèe nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Man pakri Teungku sabe kupeumaté min hana peue-peue, ma Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Singoh watèe seumayang suboh neuubah laju. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du. Singoh watèe seumayang suboh neuubah laju, beurati singoh lheueh seumayang suboh droeneuh barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam teungoh beungoh. Nyang jih peunteng that tapeugét peungajian ma. Leubeh beulam tanyoe Pidie nyoe cukôp malée meunyoe hana muphom bak agama. Le that ulama-ulama nyang leubeh Pidie mak. Tacok saboh Abu Waido lam pusaka Teungku Chik di Pasi. Nan desya nan Teungku Chik Pasi, Teungku Syekh Darussalam. Teungku Chik di Pasi watée keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu, meureubot janazah. Karena geuh ulama besar, mandum dilakée bri sinan makam beliau. Geujaweueb lé Teungku Abu Waido lam pusaka, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, bék tareubot janazah lôn nyak. Lôn damé jeuet neuk." Jeuet Abu, geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. Geupeuteubiet saboh tongkat. "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat Abu Waido geurhom arah Ka'bah, geulakée peutunjok bak Allah. Ho nyang geurhom, ho nyang geutijok lah makam gobnyan. Geukeuih lé Allah bacut-bacut ngon angén, meulayang-layang, meulayang-layang. Ho rhot tongkat ié leubeh keu mantanyong bak binéh pasi. Di sinan kheueh kuburan Teungku Chik di Pasi, geubunan Teungku Chik di Pasi, ié leubeh keu mantanyong. Lhée goe lôn tuan dakwah ka di sinan. Watée tsunami baroesa mak meutabeng ié han trok keunan, keuramat that-that Teungku Chik di Pasi. Geujak uko jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batée keu ureuëng bacut geurhom tongkat lé ulama Aceh. Abu Chik Waido Pidie mak. Meunyoe tapeugah bak aneuëk muda Aceh hantom peunah ijak beuet bak dayah, hantom peunah diikot majelis taklim, ulama Aceh geurhom tongkat 21 batée, peue dikheun nyan hai mat balée meuakai Teungku. Peugah tatanyong meuakai kah göt. Akai kah göt, nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyan ban keuleubehan ulama Aceh, nyan di Pidie mak. Di Pidie. Teungku Chik Waido kheueh nyang boh nan Blang Pidie. Nyang boh nan Blang Pidie, Teungku Chik di Pasi leubeh keu mantanyong nyang boh nan Blang Pidie. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langét Leumpeutu Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah Wahad, seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Leumpeutu, Pidie Jaya, mantong bak lapék kitab lapan. Nyang karang Akhbarun Karim, Abu Hasan Krueng Kalé. Na neuturi mak Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sangeue Pidie. Meuseujid Langgoe tanoh geuwakah lé ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Abu Hasan Krueng Kalé geumeukawen u Aceh Rayeuk jeuet keu Aceh Rayeuk, geuboh nan Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé nyan Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah nyan Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas nyan Syekh Haji Abdurrahman. Syekh Haji Abdurrahman Teungku Syekh Haji Fadil, Syekh Haji Fadil nyan Syekh Haji Lak Badah, Syekh Haji Lak Badah nyan Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geuboh nan Syekh Tujoh, Abu Hasan Krueng Kalé. Ahli nyan, nyang peuislam Raja Batak, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syamaun Gahru Teupin Raya. Pakon geuboh nan Syamaun Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan mak geuh, Harun nan yah, geuboh nan Syamaun Gahru. Gobnyan cipta nama TNI di Indonesia, nyan dari Pidie. Ahli nyan lom sidroe teuk. Nyang cipta MUI, Majelis Ulama Indonesia, Abu Abdullah Ujong Rimba, Pidie. Gobnyan nyang cipta nama MUI, teudong MUI Jakarta, di Aceh geuboh nan MPU, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Iskandar Muda hai mak umu 9 thon, ka jatah duek sultan. Hana geuteurimong jatah Sultan Iskandar Muda, geujak beuet lé gata tuet lé Allah, ho geujak beuet? Keunoe Pidie, bak soe geujak beuet? Bak Teungku Chik di Rubée. Nan desya mak nan Teungku Chik di Rubée, Dayeng Mansur. Nan Teungku Chik di Rubée, Dayeng Mansur. Keunan geujak beuet Iskandar Muda. Ayah Iskandar Muda Meukuta Alam di Meureudu. Geumeukawen Raja Meukuta Alam keudeh u Darul Kamal Aceh Rayeuk, Peukan Bilui, aneuk Raja Darul Kamal. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa, ayah di Meureudu, Pidie. Nyan, ayah Iskandar Muda. Geumeukawen watée rayeuk lahé lah Iskandar Muda. 9 thon umu Iskandar Muda, geujak beuet keunoe Rubée bak Teungku Chik Rubée Pidie. Gét that-that malem geuka beuet. Geukheun lé Teungku Chik Rubée, "Iskandar Muda, gata ka jeuet tawoe watée rayeuk, gata jabatan gata peumimpin nanggroe Aceh, Sultan Iskandar Muda. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda nyang jeuet-jeuet keu aneuk tanyoe peujuangan GAM, beukateupeue nyak po nanggroe Aceh nyoe lhée droe. Ngon nyan ka musyawarah teukeudi kamoe hana lé singoh. Lhée droe po nanggroe Aceh. Gubernur kon po nanggroe Aceh. Bupati kon po nanggroe Aceh. Menteri kon po nanggroe Aceh. Presiden leubeh-leubeh kon lom nanggroe Aceh. Kon nyan po. Po nanggroe Aceh nyak lhée droe tok. Ngon nyan ka musyawarah nyak meuhasé Aceh. Toh lhée droe. Nyang peutama Tuanku Sultan. Nyang keudua Teuku Raja, amphon tawoe uleublang. Nyang keulhée Teungku, nyan po nanggroe Aceh. Hana nanggroe di donya nyoe nyang geuboh nan Teungku keucuali Aceh. Ma ulama toh Teungku, ulama laén, Abah, Abon, Abana, Abati, Abu, Walid, Ayah, Tu, Walidi, nyan ulama. Lé ulama nyan geupiléh sidroe kalangan ulama beujeuet keu raja, geuboh nan Teungku. Setiap raja, ku, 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 raja. Tuanku, raja. Teuku, raja. Teungku, raja. Ulama tapi raja, peunutoh. Ngon nyan ka musyawarah nyan baru beutôi nanggroe Aceh. Maka po nanggroe Aceh lhée droe. Maka 13 droe ulama lam buku Aceh diteken di Seunok Keudroe nyoe hana beurani prang jak cok buku bak lôn Banda Aceh. Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok nyan, carông kalon kutika. Teungku di Anyong dari Arab. Teungku Lam Peuneuen, pelindung tanaman lada, ahli pula lada. Teungku Abdul Kadir, Islam 100%, meusidroe hana geuboh Abu mandum Teungku. Teungku Lam Pisang, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè aneuk breng di Belanda mak sinaleh sigunca hamampan. Teungku Lam Pisang. Teungku Pantai Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala. Weuet ibu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, khauri meuleut, khauri laôt, khauri glé, khauri peusijuek bajèe padé, khauri peusijuek bajèe kayèe, nyan buet Teungku Pantai Ceureumen nyang pencetus khanduri bala. Maka nyan khanduri nyang kon bid'ah, nyang kheun-kheun bid'ah jak pap asèe neujak keudéh. Hana neubeuet kitab droeneuh. Nyan, nyang kheun bid'ah. Nyan ulama, 13 droe ulama. Nyan Teungku Dibôh, Dibôh keunoe Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyang sidroe teuk ka tuwoe lom nama, buku tuwoe lom mé. Sumpah diucapkan di kuburannya dianggap majeut. Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Ujong Riting, dan banyak teungku-teungku lé. Nyan mandum hemat po nanggroe Aceh, raja, raja, raja hana geuboh nan Abu. Nyan dum hebat nanggroe tanyoe. Maka Teungku Chik di Tiro, Teungku Chik di Rubée, gurée Iskandar Muda. Geubeudôh Iskandar Muda, geujak woe u Aceh geudong sultan. Geubeudôh Teungku Chik Rubée geumeurangkat u Aceh, geumeureumpok ngon mak Iskandar Muda. Pocut, trok langkah lôn keunoe lôn keuneuk jak geumadé bak droe Pocut. Peunan Abu, seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah terasa sepi. Maka trok langkah lôn tuan keunoe Abu, Pocut lôn jak lakée Iskandar Muda, lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn Putroe Sani neubri. Gét Abu, lôn lakée idin bak abang ilée. Geuidin lé abang mak Iskandar Muda, peunikahlah Iskandar Muda ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Chik di Rubée Pidie. Alheueh geumeukawen Iskandar Muda ngon aneuk Teungku Chik di Rubée Pidie, lahé aneuk mak dua boh. Nyang peurtama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dzillalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Aneuk lahé saboh teuk inong ka tuwoe lôn nan hana lôn mé buku nyan. Nyang keulhée, Mirah Pupuk Abdul Jalil Syah, aneuk bak Putri Gayo. Maka Iskandar Muda, Mirah Pupuk keunong rajam. Pakon? Dijak peungaroh, difitnah, Mirah Pupuk geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda ka geupeudong huköm saboh di Aceh, huköm zina rajam, beurangkasoe mantong zina teutab rajam. Nyoe ditudoh aneuk lôn dimeuzina, peue lôn rajam atawa bék. Geuseumayang tahajud Iskandar Muda simalam geulakée peutunjuk bak Allah, "Ya Allah, aneuk lôn hana lôn kalon dimeuzina, tapi ditudoh aneuk lôn meuzina. Meunyoe hana lôn rajam aneuk lôn, pakri lôn rajam aneuk gob, ya Allah, singoh." Nyang meunan teuseurah bak droeneuh, Allah neujok peutunjuk bak lôn. Mirah pupuk lôn rajam atawa bèk. Keuputosan Iskandar Muda, mirah pupuk wajéb rajam. Masalah meuzina teuseurah bak Allah. Iteubiet kata-kata dua krek watèe keuneuk rajam mirah pupuk, mantong meutuléh lam buku Aceh. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Wahai ulama Aceh, lihatlah di hadapanku anakku satu-satunya Tok Agam. Meunyoe maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Nyan kata-kata Iskandar Muda watèe geurajam mirah pupuk lam buku Aceh. Nyan ban hai mak bak geupeudong huköm lé Iskandar Muda di Aceh. Rot geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani keunoe u Rubèe hai mak, geuboh nan saboh lé Teungku Chik di Rubèe, Lorong Syarif. Iskandar Muda watèe geunyang linto barô geuwoe Putroe Sani, na geupeugöt jurông saboh lé Teungku Chik di Rubèe, geuboh nan Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Jinoe hai mak Lorong Syarif nyan ka geuubah lé ureueng geutanyoe disinoe di Rubèe, geuboh nan Lorong Ceurapèe. Lorong Ceurapèe. Mohon perbaiki kembali. Bak duek-duek pun teujaga hai Syarifi, peue Syarifi kon Ceurapèe, ka geuboh nan Lorong Ceurapèe. Padahai geuboh nan lé Teungku Chik di Rubèe Lorong Syarif, lorong mulia rot geuwoe Iskandar Muda, mak eu. Nyang keujeuet hai mak peunteng that-that tapuwoe adat istiadat keumbali di Aceh. Nyang puwoe adat Aceh droeneuh mak ureueng inong-inong. Kon kamoe agam. Neupuwoe adat-adat di ureueng inong-inong nyang puwoe. Kenapa ka lôn tuan peugah lagèe nyan? Geutanyoe ngon Rasulullah hana jiôh keuturonan mak. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Saidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta. Yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Tujoh boh keuturonan Aceh ngon Ali bin Abi Thalib. Ulôn tuan na geuundang keudeh Mugo Rayeuk u Kawai 16 mak. Geusambot lôn tuan lé masyarakat Mugo Rayeuk adat Aceh Barat. Geupeuduek lôn tuan di kaso kuneng. Di sampéng lôn tuan na geupeuduek bantai kuneng dua boh. Rot uneuen lôn tuan geuduek ureueng tuha sidroe umu geuh 90 thon, geupakèk pakaian adat Aceh Barat, pakaian Teuku Umar Johan Pahlawan. Cukup tuha ka ureueng. Lheueh pajoh khauri lôn tanyong bak ureueng tuha nyan, "Abu, pakon geuboh nan gampông nyoe Kawai 16?" "Oh, Teungku, seubab geuboh Kawai 16. 16 droe ureueng óh tatak han lut. Tatimbak han pajoh lam aneuk budé kubai geuh, geukawai Teungku Umar Johan Pahlawan. Geuboh nan Kawai 16, peungawal Teungku Umar Johan Pahlawan 16 droe ureueng, geuboh nan Kawai 16." Nyan ban keujadian nama-nama di gampông geuboh nan mak, maka beureukat-beureukat that nama gampông nyan. Nyan Maulana Ishak hai mak, rhot keudeh u Takengon. Peungaroh di Aceh, beda bahasa gadôh seujarah di Aceh. Pane neuwoe Teungku, lôn woe di Meulaboh. Ho rot neuwoe, rot Gunong Geurutée, kon Geurutée hai mak, Guru Geuthée ya. I balek inan Geurutée, Guru Geuthée. Na saboh makam di ateueh pucak tapajoh-pajoh u muda sinan, nyan Guru Geuthée, nama Syekh Amri. Hana tho-tho ié bak kubu nyan. Geuboh nan lé ulama jameun Guru Geuthée, i balek inan Geurutée. Pane neuwoe, lôn woe Banda Aceh, ho rot neuwoe, rot Gunong Seulawah, kon Seulawah, salawah, seulaweuet keu Nabi, tabalek nan taboh nan Seulawah. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Geuboh nan lé ureueng Gayo Gampông Itak, padahai kon Gampông Itak, Maulana Ishak atawa Keurajaan Ishak, geuboh nan lé ureueng Gayo Gampông Itak dalam bahasa Gayo. Peungaroh bahasa di Aceh beda gadôh seujarah di Aceh. Padahai Maulana Ishak mak ureueng hebat that-that lam nanggroe Aceh. Geupeurintah lé Iskandar Muda jak peuislam ureueng u Asia Tenggara, teumasok geupeuislam ureueng di Pulo Jawa. Trok keudeh geupeupuléh sakét aneuk raja, sidroe aneuk raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur, kana jeuet geupeuubat aneuk raja, Raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur, geupeunikah lé yah geuh ngon putri Sunan Giri, Maulana Ishak, meulahirkan dua orang putra. Yang pertama Raden Rahmat, kedua Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, geumeukawen ngon putri Sunan Giri. Maulana Ishak geukirém lé Iskandar Muda jak peuislam raja Cina u Provinsi Shanghai, nan raja, Raja Xiang Ho. Dikalon lé raja Cina seulama na Maulana Ishak bak Cina, leupah le awak Cina teubiet agama Hindu tamong agama Islam. Iyo Cina nyan. Peue doa dipakai ulama Aceh, orang Hindu keluar agama Hindu, masuk agama Islam. Óh lheueh nyan raja Cina nyan cukôp yôi keu Aceh, sabab di Aceh na raja sidroe teuk, raja inong cukôp hebat mak ureueng inong. Pasukan inong balée Laksamana Malai Hati. Nyoe meunyoe geujak Laksamana Malai Hati keunoe Provinsi Shanghai meunyoe geuprang bisa talo. Karena Laksamana Malai Hati pasukan inong balée cukôp beurani dithèe lé donya mak. Maka raja Cina le that akai, langsung diangkat aneuk nyang inong menjadi raja untuk silaturahmi keunoe Aceh ngon Laksamana Malai Hati. Nan aneuk raja Cina nyan mak, Putroe Neang Teng Meng. Neang Teng Meng diangkat menjadi raja untuk silaturahmi sigohlom geujak raja Aceh keudeh. Laksamana Malai Hati geujak keudeh, dikirém aneuk lé keunoe silaturahmi, dibersaudara antara aneuk raja Cina ngon Laksamana Malai Hati, diangkat aneuk menjadi raja. Dikirém keunoe u Aceh mak aneuk keunoe, silaturahmi ngon Laksamana Malai Hati. Dikirém teuntra keunoe u Aceh 100.000 droe. Jai that dikirém teuntra. Teuntra dari Cina pakai bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh lahé bajée koko takue Shanghai geupakai di ulama-ulama. Nyan bahasa Cina nyan. Kon bahasa Aceh, koko takue Shanghai lagée bajée lôn tuan. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan. Nama provinsi nanggroe Cina, Provinsi Shanghai. Nyang geuboh nan bajée koko takue Shanghai. Nyoe takheun bahasa Aceh, bajée abang takue lurus. Nyan bahasa Aceh. Geuboh nan koko takue Shanghai. Nyan tuléh bahasa Aceh. Kirimlah keunoe Aceh. Geusambot baik mak raja Cina lé Laksamana Malai Hati. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Nyang keu uroe nyan mak lahé payong kuneng hana ija ngon warna kuneng. Lagée warna nyan payong. Ngon payong kuneng geusambot raja Cina lé Laksamana Malai Hati. Óh lheueh geusambot raja Cina ngon payong kuneng, ureueng geudong Laksamana Malai Hati mak. Ho rot geusambot bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe, rot lam pulo geumeudarat rot Krueng Aceh, geuteungoh bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe nyang ka geulheueh lé Pak Amin, di sinan geumeudarat putroe raja Cina. Geusambot ngon payong kuneng. Uroe nyan keu lahé di Aceh, sambot dara barô ngon linto barô, wajéb ngon payong kuneng, geupeugét lé Laksamana Malai Hati, geupeuhareuem ngon payong itam, geupeuhareuem ngon payong mirah, geupeuhareuem ngon payong ijo. Payong itam geupeuwajéb intat janazah u kuburan, payong ijo sambot ulama-ulama, payong mirah trok Megawati sigoe-goe ataupun Mualem, nyan ngon payong mirah. Tapi meunyoe payong kuneng, teutap sambot linto barô ngon dara barô. Uroe nyan keuh geuboh nan gampông saboh di Kutaraja, Gampông Peunayong. Soe boh nan Peunayong? Laksamana Malai Hati nyang boh nan Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong? Geupeupayong raja Cina ngon payong kuneng, geuboh nan gampông saboh di Kutaraja, Gampông Peunayong. Nyan hai mak buet ureueng inong, duna hebat ureueng Aceh. Bèk neukheun buet ureueng agam. Hebat that inong Aceh. Maka wajar ureueng inong Aceh beujeuet keu DPR, beujeuet keu DPR RI, beujeuet. Hana bangai inong Aceh. Geucok putroe Neang Teng Meng puwoe istana. Trok istana keudeh geutanyong lé Laksamana Malai Hati, "Tuan putroe, kenapa enggak datang tuan raja ke Aceh?" Nyoe basa nyoe pakon hana geujak lakoe na keunoe. Watèe nyan mak geuklik putroe Neang Teng Meng seudeh meurijih-rijih ie mata geujaweueb deungon seudeh, "Wahai Laksamana Malai Hati, terima kasih atas bertanya. Saya tidak punya suami. Jumlah suami saya 95 orang. Semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." Astagfirullahaladzim, 95 droe lakoe droe mandum meninggal dunia, ya, ketika bersetubuh dengan saya. Kenapa sampai begitu, wahai Laksamana, wahai putroe Neang Teng Meng? Ini rahasia, ya. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah silaturahmi dengan Laksamana Malai Hati ke Aceh. Nenek saya di Aceh menganggap banyak dukun-dukun sihir, banyak ilmu-ilmu sihir, banyak penjahat-penjahat di Aceh. Karena saya putri tercantik di Provinsi Shanghai, nenek saya takut saya diperkosa orang tak tanggung jawab. Secara diam-diam nenek saya memasukkan mintra beracun dalam tubuh saya dari ujung kaki sampai ujung rambut. Sampai malam ini masih ada mintra beracun dalam tubuh saya. Maka tidak ada seorang laki bisa sentuh tubuh saya. Semuanya mati meninggal dunia. Astagfirullahaladzim. Lam tuboh droe mintra beuracon nyoe, hana ureueng agam nyang jeuet meukawen ngon lôn, mandum maté. Geuci cuba lé Raja Aceh, teutap meuninggai sidroe Raja Aceh di Aceh. Nyang laén mandum meuninggai nanggroe Cina. Oh, mintra beuracon lam tubohmu, ya? Ya. Apakah saya masih ada jodoh? Insya Allah, dengan berkat negeri Aceh ini, jodoh kamu di Aceh ini, wahai Laksamana Malahayati. Wahai putroe Neang Teng Meng, siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan saya dapat jodoh di Aceh. Geupeutamong Islam mak putroe Neang Teng Meng lé Laksamana Malahayati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geupeucab dua kalimah syahadat, geutamong Islam raja Cina mak, putroe nyang teuimeng lé Laksamana Malahati. Óh lheueh geutamong Islam, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahati, nyang teuhôi jinoe mak Putroe Neng. Ha, nyan Putroe Neng. Nama asli Neang, bahasa Cina. Tingming nama gampông. Óh lheueh geupeutamong Islam lé Laksamana Malahati, geusingkatkan nama, geuboh nan Putroe Neng. Nyan na gamba bak ulôn tuan sebelum beliau Islam dan na gamba bak ulôn tuan setelah beliau Islam. Óh lheueh geulama lé sidroe ulama Aceh, Teungku Syekh Hudam, lakoe Putroe Neng, dari nanggroe Hudam keunyoe, aneuk Abu Lam Peuneuen, nama gobnyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, Habib lakoe gobnyan. Nyan keuh ureuëng hai mak nyang jeuet tawa bisa bak tuboh Putroe Neng, geumeukawen ngon ulama Aceh. Lahé aneuk inong, inong, inong hana aneuk agam. Maka Matang Geulumpang Dua Lhokseumawe, Bireuen le that-that ureuëng inong Aceh keuturonan Putroe Neng. Dubnan mulia nanggroe nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka peunteng that-that mak tapuwoe adat istiadat tanyoe. Nyan keuh lagée lôn peugah bunoe hai mak, adat istiadat ka tatuka-tuka di tanyoe mak. Ureuëng jameun kalon teuka geuhôi aneuk-aneuk beujeuet woe ibu. Watée mo blang beujeuet teun apam, óh buleuen Isra beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan beujeuet neuh timfan, óh uroe raya beujeuet teun boh lu, ngon kuéh bengkang beu-ék peusaban, ngon kuéh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté matang beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca beujeuet teun adée, oh tapée ngon bengkang, oh jampang-jampang, buleuen puasa beucarông magun, peugét hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula, oh watée mo blang, beujeuet neuh eumpang, ngon mayum tika, beujeuet ceumeucop, deungon wéng kilang, oh jampang-jampang, neutampai ija, neupeugét wirid, oh meu'en aresan, oh jampang-jampang, musibah teuka, peugét keulompok, lakée bantuan, peugét kumpulan, ibu PKK. Nyang puwoe adat istiadat di Aceh droeneuh ureuëng inong kon kamoe agam beucarông magun. Jinoe kadang-kadang óh tajak bak khauri bak mulod tapajoh mulod rasa makanan ka beda mak. Alat ka gob péh, santan ka gob ramah, bumbu ka gob adok, hana lé buet droe teuh. Meunyoe ikheun lakoe teungoh inong dek ka tagun kuah reunang hawa, ban di tagun paih reuneng tapajoh. Ka gob adok man, hana lé carông-carông ureuëng inong Aceh mak. Jinoe lagée Banda Aceh meuapam hana muphom lé kamoe ideh. Isinoe muphom mantong mak apam? Muphom. Apam hai mak nyan bahasa Aceh. Bahasa droe asli afwan bahasa Arab. Pakon bunan afwan, ureuëng Arab nyang na meusalah ngon huköm adat kota Meukah geudeunda 100 apam. Pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon ngon timphan mantong, timphan mangat peugét jih. Timphan mangat bak tapeugét keu lagée apam. Apam payah bak tapeugét, hanjeuet balek jih. Meunyoe tabalek apam, meubalek donya. Maka sicarông-carông ureuëng teuk apam diyueb bék angoh di ateueh beutrok masak geubunan apam. Ha, nyan kuéh adat bak donya di Aceh. Ilôn hai mak di Banda Aceh na peugét perlombaan teut apam di kota Banda Aceh, 30 droe ureuëng teuh dari Pidie tinggai ideh. Perlombaan teut apam. Nyang carông-carông teut apam keuneuk hadiah kompor gas saboh sapo. 30 droe ureuëng inong perlombaan teut apam, 27 droe nyang hana item leukang apam bak punggong beulangong. Hana lé carông ureuëng teut apam. Han leukang apam. Payah tadendeng bak taleukang apam punggong beulangong, beubeulangong beuet. Kadang hana tu'oh lé bak gadôh teupông. Nyan kuéh adat mak. Nyan di kota Makkah gohlom gadôh adat nyan mak. Ilôn ngon Abu Pia Pasi teumasok Abu Imum Syik. Kamoe seumpat rawon-rawon kota Madinah geumé lé Abu Pia Pasi jak pajoh apam ureuëng Arab. Lôn kalon apam ureuëng Arab mak hana saban lagée apam tanyoe Aceh. Bék lé peuneuhing keuneuk peugah keu apam tiak beu teuh. Apam ureuëng Arab mak, jiôh that beda ngon apam ureuëng Aceh. Apam ureuëng Arab mak le rayeuk tubai. Hai kan ureuëng kheun tapeugah nyan, tan lagée buet tapeugah. Apam ureuëng Arab mak le rayeuk tubai, ubé nong muka apam. Ngon Abu Imum Syik kamoe jak pajoh apam ureuëng Arab. Tubai nong. Tapi cara pajoh apam ureuëng Arab mak ngon kuah lontong jih, kon lagée tanyoe sinoe, ngon kuah lontong. Apam ureuëng Aceh mangat, lé ubit lipéh jih, tapi mangat. Pajoh ngon u tanyoe, ngon kuah tuhée. Nyan kueh adat geupeudong ulama-ulama jameun. Nyan adat nyan hana jeuet tapeugah-gah. Neukalon mak linto barô jameun. Linto barô jameun 3 buleuen diwoe bak dara barô, gohlom jeuet pajoh bu tamah. Malée that jameun, nyan adat nyan. Ilôn watée keuneuk woe bak dara barô geukheun lé mak nyak na kawoe tunong. Kuwoe mak pajoh bu tamah dua aneuk ilée, pajoh bu ilée rumoh dua aneuk. Bék kapajoh-pajoh bu tamah mak tuan malée teuh. Nyan ka 3 buleuen kamoe woe bak dara barô gohlom jeuet pajoh bu tamah. I mak tuan lôn susah, peue lé lakoe sihat ini, hana pajoh-pajoh sapeue, beulacan tu payeh, kupeugah kuboh u lingeung hai pajoh, miôk tu bak. Lagée seupôt baroesa terasi, kutilok ngon ubi, peugah hai pajoh. Padahai lôn mak abéh saboh pingan lôn pajoh, tapi kamoe peutheun malée. Nyan dub linto barô jameun. 3 thon linto barô ka iwoe bak mak tuan gohlom puléh malée. Meunyoe mak tuan geuwoe keudée, linto barô dari rumoh keuneuk jak keudée meurumpok saboh jurông ngon mak tuan, nyan meunyoe kon mak tuan grob blaih deh pageue meulintée crôb lam jurông. Nyan 3 thon. Nyan malée jameun nyak beukateupeue. Linto barô jameun 7 malam ka iwoe bak dara barô, lheueh intat linto gohlom teuplôh boh langôi dara barô. Hana meucukéh kamoe lom, malée that-that. Ha. 7 malam ka, éh ka keu éh meunan. I dara barô keu ujong tampông, linto barô keu ujong para, ka mata ujong blek-blek. Padahai han jeuet peulikot lakoe mak dosa, nyan inong lheueh neumeukawen, han jeuet bibi rhueng keu lakoe, huköm jih dosa nyan beuh. Watée lheueh meukawen, keu dara barô ateueh linto, keu linto ateueh dara barô, nyan geuyue lé Nabi lagée nyan. Miseue jeuet sikeuneuk peulikot lakoe sigoe lakée meu'ah bang, neupeumeu'ah ku seumula, iblang meunoe sakét keu ieng, han jeuet ku éh keunan, maka meupeulikot droe, nyan jeuet lakée idin. Man di dara barô jameun geupeulikot lakoe malée that-that, mak barô 6 malam geuwoe linto. Di dara barô sirai éh keu ujong mata ujong para blek, blek mata latée lé dara barô. 6 malam bang geuwoe bak lôn han meugeugliek ku sigoe, dam dika geuci-ci gliek sigoe. Nyan duek lam pikeran ni. Dom drien mantong kamoe 3 malam. Dom drien. Di linto barô sirai éh blek-blek mata ujong tampông. Ka 6 malam kuwoe bak dara barô ikée gohlom kutu'oh kiban tameulai phon. Nyan dum bangai linto barô jameun. Bak lôn tuan mak idéh Trienggadeng sampoe dijak peungon lé jén di peurakan lé jén. Jén jameun cukôp gét akai teuh mak. Jak peungon linto barô nyak rakan ngon dara barô. Gét that jak jén malam jak peulumpoe bak linto barô. Sang-sang jak pajoh mi calok grong-grong dua ngon dara barô. Lam lumpoe bak linto barô pajoh mi calok grong-grong. Jak ngon dara barô grong-grong boh mi calok dua boh piréng. Geupajoh, geupajoh, geupajoh mi calok lam lumpoe ka 11 pingan. Padahai mak kan geupajoh linto barô kon mi calok. Boh langgôi peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh. 11 boh langgôi ka labah linto, sang-sang mi calok grong-grong di jén paléh. Pajan beuco rahsia sigoe, lam boh langgôi dara barô na kép supé saboh teudong bak neulangét linto ka paléh boh langgôi lagoe nyoe, oh mak, oh, labah. Di dara barô ka jaga bacut-bacut ka ithée. Woe ka nyoe. Ka kiamat boh langgôi lôn gak mamoh-mamoh ibang nyan. Dudoe, "Dek, ka peumeu'ah bék ka peugah-peugah bak mak beuh. Nyang ka teueng lé kah nyoe mang ilôn sang-sang kulumpoe pajoh mi calok grong-grong meunan padahai boh langgôi kah ikée kumamoh. Ilôn bang watée mamoh boh langgôi bunoe sang-sang kulumpoe di eu gutée kulé siben ilôn anyoe." Nyan keu malam nyan hai mak rakan dara barô ngon linto barô. Nyan malée jameun, malée jameun. 7 malam ka woe linto bak dara barô, gohlom teuplôh boh langgôi dara barô, linto barô jameun dum nan malée. Linto barô jinoe malam phon hai tapeuseb ie mon. Malam phon. I kamoe meucawek mantong 4 thon nyan, ilôn peuet boh jok surat lani nang saboh kudék balah. Tot lilin crôb ateueh haleue kamoe baca surat trok bak cewek. Nah, subhanallah, kata-kata aneuk gadih jameun indah that-that. Ban trok surat lôn baca, crôb ateueh haleue poh 1 malam kamoe lhée meungon inan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Oma, hai mak, 3 minggu hana pajoh bu kamoe troe mak. Baca saboh nyatu meunumpok pantôn saboh treuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Oma, hai mak. Seunang that-that kamoe meucewek jameun, baca saboh nyatu meunumpok pantôn saboh treuk. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. Ma subhanallah. Kata-kata dari jameun. Di akhé surat teuingat lôn pantôn saboh mak antak malam nyoe mantong teuingat, burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. Nyan kata-kata aneuk gadih jameun mak meunyentuh that-that. Peuet boh jok surat lak inong lôn saboh kutijak balah. Kana ilôn hana lagak tulisan, pantôn pih han jeuet lôn. Lôn pantôn saboh bèk hana mangat sang-sang bèk bangai that-that lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek Ji Samsu, kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba mak keu lôn seuôn tak malam nyoe mantong kukubah lam moto. Nyan kamoe meucewek jameun nyak 4 thon barô kawen. Meucewek jinoe hai mak kon meunan ngon HP. Subhanallah, ngon HP. Tulisan ka gob peugöt, gamba ka lheueh gob peutamong lam HP tinggai tateugon-teugon mantong. Nyan meucewek jinoe ngon HP. Naudzubillah min. HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat mak eu. Ngon HP. Alai nyan pernah lôn kalon meucewek jinoe ngon reukan lôn saboh bantai éh. Ipai Medan cewek, cowok di Banda Aceh. Beurani gadih Medan dipeudeuh keumaluan teulanjang bak cowok Banda Aceh. Cowok hana seugan-seugan buka pakaian peudeuh bak cewek keudeh Medan. Nyan meucewek jinoe. Na neupeugöt rumoh inoe semi permanen, miyueb ateueh permanen. Neupeugöt kama siadek saboh, sikakak saboh, siabang saboh, bintéh bak meuruboh. Nyan bèk jitamong pancuri. Pancuri memang han jitamong, tapi lam kama sikakak tiep malam na jitamong agam. Lam kama si agam tiep malam jitamong sinong lewat HP tangan-tangan jinoe. Nyan hebat cara meucewek jinoe mak eu, nyan cukup reuloh. Maka peunteng that-that mak didik aneuk masa dirupong beuna tatem ngieng. Oh ka jeuet keuteung han jeuet lé tawa, bak pak ranteng timoh droe leukang asoe watèe tahila. Nyang keujeuet keutika ureueng tanyong hai Teungku, meunyoe Aceh mulia that-that pakon Aceh geubri bala lé Allah, geubri tsunami lé Allah. Geubri tsunami Allah di Aceh mak. Karena Allah sayang keu nanggroe Aceh. Ulôn tuan watèe di Malaysia di Padang Balang, ditanyong lé sidroe aneuk gadih jak beuet di Yordan. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala ke Aceh, kenapa tak ke Bali saja?" Brat bak tajaweueb. Nyak, ikah na kapeurarah manok? Na. Na itu ék ateueh keramik meuseujid? Na. Na karah. Lôn rah pakon karah, hana layak ditoh ék manok ateueh teumpat suci. Lam geureupôh na itoh ék manok, le itoh ék manok, na karah. Lam geureupôh Teungku keupeue rah teumpat toh ék manok. Nyang kah tanyong bunoe meunan cit, pakon geubri bala di Aceh lé Allah, pakon han u Bali mantong. Di Bali hai mak hana payah geubri bala teumpat trak ék manok sinan. Adak pejabat-pejabat di Aceh watèe ka leupeng keudeh u Bali jak hong-hong keudroe geuh. Sithon sigoe jak mé keudeh teumpat trak ék manok. Di Aceh hai mak hana layak ditrak ék manok ateueh keramik meuseujid, maka geubri tsunami geurhah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keusa. Nyang keudua, andai kata hana geubri tsunami di Aceh mak, Aceh beumaté ma GAM ngon RI, han item damai. Beumaté ma bansa Aceh, han item damai ngon RI. Geudamai lé Allah ngon tsunami. Watèe lheueh tsunami takalon pamflet meutuléh, "Damai itu indah." Memang hana salah damai itu. Tapi di Aceh kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Andai kata hana geubri tsunami lé Allah, beumaté ma bansa Aceh nyoe han item damai ngon RI. Geubri tsunami lé Allah. Lôn tuan mak watèe tsunami, tujoh droe meuninggai keuluwarga di Banda Aceh. Lôn tuan dipeuék lé di tampông Jalan Muhammad jam 4 uroe peumalam, 'oh purnama lôn tuan bak rumoh sakét umum Kesdam. Watèe nyan lôn tuan plueng Jalan Ahmad Dahlan beureumacam-macam cara sira plueng. Sidroe ureueng agam sampoe lôn sira geuplueng geuazan. Nyang sidroe geukheun qul huwallahu ahad. Nyang sidroe teuk ureueng tuha rot uneuen lôn hana geuteupeue kheun lé, geukheun doa lheueh bang deungon Allahumma rabb hadhihi da'watit tammah sira geuplueng. Rot wie lôn sidroe ureueng inong mak, geutijik pinggang siblah, geutijik bayi siblah. Di geuh nyan hana geumeuratéb dan hana geumeuucab. Iteubiet nari labah, "Ka paléh hai Teungku, ka paléh, cukôp manyang ié hai Teungku." Geutijik bayi sampoe abéh umu bak hotel Aceh teutab ka paléh meukheun. Meunan cara watèe tsunami mak. Ulôn tuan 'oh purnama bak rumoh sakét Kesdam 4 uroe peumalam, dipuwoe ulôn tuan Trienggadeng, anan dioperasi tuboh lôn di teuntra Trienggadeng, 21 uroe lôn balek lôn Banda Aceh, jak seutôt keuluwarga meuninggai. Hana lôn tuho jak mak sidroe lôn sagai Banda Aceh, keuluwarga hana meurumpok. Lôn bloe lilén sikrek nyang panyang lôn teut lôn duek di ateueh toko lôn peuék Quran saboh. Lôn mita ayat tsunami pat, ya Allah, ayat tsunami lam Quran. Geubri lé Allah malam keulhèe meurumpok ayat tsunami, padahai mak lam surat Yasin. Peureuséh lagèe lam surat Yasin, hana meuleusét meubacut neuciwoe neucikalon treuk. Barô saboh ayat Al-Quran, 370 ribèe droe meuninggai manusia di Aceh. Rot nan damai Aceh baroesa nyak beukateupeue lé awak droe keuh. Lôn kalon lam surat Yasin, peureuséh hana meuleusét. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat roh meujak u peuniti bak beungoh nyan. Peureuséh lagée lam surah Yasin, hana meuleset. Neupatéh mak meutuwah hana bohong Al-Quran. Peue nyang geupeugah lam Quran trok. Ulo Jawa kai rasa tapi hana dakui lom. Nyang gab nyan kon musibah, kon bala, daga rusak positif negatif. Alayan banjir Pulo Jawa dipeusalah bupati. Ipeusalah Yanis, padahai banjir dipeusalah Yanis. Hana dipike nyan bala geubri Allah, hana dimaku lom. Meuledak gunong keu peudugoe. Di Aceh peudugoe keuneuk meuledak Gunong Beurapi mak, keuneuk meuledak Gunong Beurapi Simpang Lhèe. Geutunda-tunda geupeutreun bala Allah. Karena Aceh nyoe cukup mulia geubri Allah Subhanahu wa Taala mak. Maka lam surah Yasin 370 ribèe droe meuninggai. Watèe nyan awak Dalail Khairat di kota Banda Aceh yue karang saboh nazam bak ulôn, Teungku neukarang saboh nazam tsunami, lôn karang lôn bagi lam Banda Aceh. Irama jih meunoe. Wahai saudara tuha muda inong agam, cuba neupike ureueng maté tan kuburan. Aceh lhèe sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geuleumbang, ié laôt teuka geukheun bala lam Quran. Meunyoe tsunami bahasa di ureueng Jepang, meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that dum ulama kabeh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka diteuson lam kuburan. Trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudéh ulée lé bandum saré hana meupat. Nyang na cit meuseujid dum aneuk miet dimeusapat, teutuek ka reuntoh abéh duroh deungon tiang. Neuheun hana lé, sanoh karé ka lagée blang, Syiah Kuala deungon kota dan Keudah. Ureueng hana lé, le that maté geuwoe bak Allah, gampông Lampu'uek bak teumpat duek sapat hana lé. Nyang na cit meuseujid, tangieng meuklip-klip bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reuléh lam geulumbang Syiah. Gampông Lampu'uek bak teumpat duek sapat hana lé, nyang na cit meuseujid, tangieng meuklip-klip bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reuléh lam geulumbang. Polres ngon Polda seureuta Brimob lingké, le that nyang maté, boh até ureueng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike ureueng maté tan peugafan. Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Geubri tsunami lé Allah di Aceh, karena Allah sayang kepada ureueng Aceh. Andai kata hana tsunami, Aceh beumaté meuhai tem damai ngon RI, ngon nyan lahé damai mak neubi lé Allah. Maka Aceh cukup mulia geubri lé Allah. Nyang keujeuet hai mak, pakon geuboh nan Aceh nyoe tanoh rincong. Geuglong rincong dua boh lé Sultan Iskandar Zulkarnain. Masa Nabi Musa alaihissalam lam Gunong Seulawah, lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, geuboh nan Aceh tanoh rincong. Soe glong rincong? Sultan Iskandar Zulkarnain masa Nabi Musa alaihissalam. Sultan Iskandar Zulkarnain lahé saboh cucoe geuboh nan Syekh Ibnu Batutah, pat tinggai di Pulo Ruja. Pulo Ruja hai mak Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geuglong ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek, geuboh nan Pulo Ruja. Watée Sultan Iskandar ka meuninggai ka geuwoe bak Allah, geupike lé Syekh Ibnu Batutah, bék gadôh seujarah, geucok ija nyang dua krek geupeukab bak teungoh, geucok bak teungoh, siblah mirah, siblah putéh, geulipat ngon gét, geupeuduek ateueh puténg tameh rumoh ureueng Aceh. Soe saja bangon rumoh Aceh wajéb boh beundera mirah putéh. Beundera mirah putéh nyan kon lambang Republik Indonesia mak. Di Jakarta gohlom lahé beundera mirah putéh, di Aceh ka na beundera mirah putéh lam puténg tameh rumoh Aceh. Carông Sukarno dicok keu lambang RI. Jakarta gohlom na bendera merah putéh, di Aceh ka na bendera merah putéh geuboh lam puteueng tamoh rumoh Aceh, geucok keubeureukat lé Sukarno, geucok keulambang Republik Indonesia. Dumnan meugah Aceh. Sampai-sampai hai mak geukarang nazam lé ulama Aceh saboh peunah takheun-kheun teuh nyang geumeubeuet nyoe. Peue nazam? Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tanda meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tanda meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh hai nyak. Afan dan Balukia. Kubah Sulaiman lam laôt raya. Meusidroe hana trok keunan keucuali Afan dan Balukia. Dua droe na trok jak bak Kubah Sulaiman soe. Afan dan Balukia. Afan Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon tak malam nyoe mantong lam gunong Aceh brat u panté barat. Gobnyan na trok jak bak Kubah Sulaiman lam buku Aceh lôn tuan baca. Afan Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon tak ngon malam nyoe mantong lam gunong brat keudeh panté barat, gunong Tengah Aceh. Nyan gobnyan trok jak bak Kubah Sulaiman. Balukia nan soe? Balia bin Malkan Nabiullah Khidir alaihissalam. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong lam laôt Aceh, brat u panté barat. Gobnyan nyang na jak bak Kubah Sulaiman. Geukarang nazam lé ulama Aceh. Allahu Allah, Allahu Rahman, Kubah Sulaiman lam laôt raya. Tanda meusidroe na trok keunan keucuali Afan dan Balukia. Nyan lam nanggroe Aceh. Maka geubri tsunami lé Allah, beungéh Allah karena dipeugét keuzaliman-keuzaliman lam nanggroe Aceh. Malam nyan mak dipeugét kebot bak kuburan Teungku Syiah Kuala, beungéh Nabiullah Khidir alaihissalam, maka geugulong mandum fak mai 370 ribée droe abéh umu manusia. Karena Aceh mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dumnan mak mulia nanggroe Aceh. Gohlom tapeugah mulia ulama-ulama laén, Teungku Chik di Tiro. Teungku Chik di Tiro mak neuturi. Teungku Syekh Muhammad Saman, Pidie. Geujak beuet keudeh Meukah. Ka malém geujak beuet Teungku Chik di Tiro keudeh Meukah, geuwoe keunoe Aceh. Geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Keudeh Aceh Rayeuk. Teungku Chik di Tiro geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Alheuh geumeukawen Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk Teungku Chik di Tiro geupeukawen ngon aneuk Cut Nyak Dhien nyang beunama Cut Mirah Gambang. Alheuh meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien, lahé saboh aneuk inong. Aneuk inong nyan lahé saboh aneuk inong nyang keu mak wali nyoe Hasan Muhammad di Tiro. Maka wali bék neupike apa ka pluek mak. Wali ulama sigohlom geubeurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Ahmad Saman 3 thon kitab Arab, wali malém. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak, keukuatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak Leubuo mak maté kafé. Meugeudok-geudok yo Belanda. Watée Teungku Chik di Tiro pimpinan prang aneuk galong. Geubi tanggoh keu kafé nyang tinggai di Lam Barô. Lôn bi tanggoh keu kah hai kafé-kafé nyang tinggai di Lam Barô. Dalam jangka 10 uroe nyoe kah hana katem meuucab dua kalimah syahadat, nyan mandum kuseurang phak ma keu mandum. Meugeudok-geudok yo kafé. Lam 10 uroe nyan dipeugét rancangan lé kafé dituba Teungku Chik di Tiro. Han ditem meuucab dua kalimah syahadat. Karena han item tamong Islam, geuboh nan lé Teungku Chik di Tiro Lam Barô Kafé. Lahé Lam Barô Kafé. Pakon geuboh nan Lam Barô Kafé, han item tamong Islam. Lam 10 uroe nyan dipeugét undian. Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim. Watée nyan lahé ulée-ulée balang nyang ibeuntuk lé Belanda. Ibeudôh sidroe ureuëng Aceh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Abu, peue ék neupajoh?" "Han ék lôn pajoh sapeue, neuk kana lôn leulah that-that, hék that-that." "Na kateupeue nyak jabatan Teungku Chik di Tiro?" "Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh." Watée Aceh ngon Jakarta hana teupeh meubé beudeueng po, Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Presiden Aceh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Hana teupeh ngon Jakarta. "Peue teuma ék neupajoh, Abu?" "Meusireuk narit Teungku Chik di Tiro. Nyang na hawa lôn nyak sie beureuki, nyan na meuheuet lôn. Alhamdulillah ka sie kupoh Teungku Chik di Tiro." Dimitalah beureuki nyang boh tuba lam sie beureuki hai mak, uri nang Aceh peurumoh Lahuda. Nyang poh Aceh, Aceh, nyang reuloh nanggroe Aceh, ureuëng geutanyoe Aceh sendiri. Bék tapeusalah gob. Nyang boh tuba lam sie beureuki peurumoh Lahuda. Watée ka masak sie beureuki, diundang Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông cukôp jiôh ngon kota Banda Aceh. Lôn tuan dua goe, lôn tuan dakwah. Gampông nyan cukôp mulia, seuréng geukunjông aulia Allah. Lam gampông nyan hai teupat lé Beulanda watée geuduek rapat para ulama-ulama. Keunong deundam Teungku Chik di Tiro, dibi khanduri sie beureuki. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik di Tiro. Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé takalon wajah lôn meutuwah lam tuboh lôn kana makanan mangat ka lôn pajoh tuba lam sie beureuki. Lôn peuingat bak gata aneuëk, lôn peusumpah keupada gata. Hareuem kaduek lam bumoe Aceh nyoe meuha katem lawan kafé. Hareuem kaduek lam bumoe Aceh nyoe meuha katem lawan kafé. Nanggroe nyoe cukôp mulia geubri lé Allah. Lam nanggroe nyoe geukirém Islam lé Rasulullah. Lam nanggroe nyoe geukirém Quran lé Rasulullah. Lam nanggroe nyoe lahé para aulia-aulia Allah, cucoe-cucoe Rasulullah. Lam nanggroe nyoe teudong Islam nyang peurtama. Lam nanggroe nyoe lahé Ahlussunnah wal Jamaah. Kajaga meutuwah nanggroe Aceh nyoe. Lôn hana treb lôn keujak ubak Allah. Makanan mangat ngon lam tuboh lôn. Meubalek mata Teungku Chik di Tiro mak geuwoe bak Allah. Seumanoe peugah fan seumbahyang mé keudeh u Meureu Indrapuri Ialang. Bak teumpat dakwah lôn tuan lhée malam lôn dakwah sinan. Baroesa ka geuéh aneuk keumuen geuh Hasan Muhammad di Tiro sampéng beuliau ka santeut kuburan Hasan Tiro ngon haban Hasan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ka santeut makam. Bahkan ka geuboh-boh bintéh ka santeut kubu panyang keudroe kuburan wali geutanyoe mak lôn tuan kalon. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn di Pidie meutuwah. Kata-kata peusan keupada gata. Kata-kata ulama lheueh geuteukin Teungku Chik Tiro peureulée kapike lé awak kah jinoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Beulanda item poh ulama nyang cukôp meuhai. Hana rayeuk jabatan mukim, tujoh boh geuchik atawa 12 boh geuchik sagai. Ubit that jabatan mukim. Rayeuk that Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak leubô maté kafé. Ditem poh ulama gara-gara jabatan. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubernur, peulom jabatan presiden. Mama hana turi, yah-yah hana turi. Barô jabatan mukim ditem tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Peutataboh nan gampông nyan, lam gampông nyan dituba Teungku Chik di Tiro lé Beulanda. Nyan bék tuwoe bansa Aceh singoh keu seujarah isinan dituba Teungku Chik di Tiro. Geuboh nan hemat gampông Lam Tuba Banda Aceh. Lahé Lam Tuba Banda Aceh, di sinan dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli. Maka pike bék ka ubah-ubah nama gampông, bék ka ubah-ubah nama geuchik, bék ka ubah-ubah nama meuseujid, bék ka ubah-ubah nama meulasah, bék ka ubah-ubah nama mak dan nama ayah. Teumeureuka ngon Allah Subhanahu wa Taala. Setiap ka geuboh nan gampông lé ulama awai, ka sép that hikmah geuboh. Nyan barô saboh ulama mak. Galom takalon ulama-ulama laén di Aceh. Galom takalon Nazam Abu Hasan Krueng Kalé. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé sampai kiamat dunia galom ék taboh makna mak. Peue geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé bak Abu Beureueh? Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata, difa jiôh-jiôh, ipiôh keudeh gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong nyak Daud, jak tabloe bakong keu keurija. Keurija hana lé jadeh lôn teuguéh malam baroesa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud beuroh tameugadée bagoe. Nyan beukateupeue wahé nyak, kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh mantong meutuléh lam buku Aceh. Buku nyan dimé lé tsunami baroesa. Nyak Daud, tapeurintah si Mansur lé gata tamita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tapeusapat-sapat méuh, tabloe peusawat saboh tajak bantu Jawa. Peusawat nyan geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok harta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krong pih tapeuteubiet, leumo lam weue pih tapeuteubiet, méuh peurumoh pih tapeubloe, tapeusapat-sapat péng tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Geuboh nan geuleungku panyang mata, dikrok harta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh piôh gampông Jawa, peusawat nyan. Dua boh, seulawah dara saboh, seulawah agam saboh, ipiôh gampông Jawa, peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak tabloe bakong keu keurija. Pulo Jawa ka merdeka, ék bendera mirah putéh lé geubantu lé bansa Aceh. Ka ék bendera, jak tabloe bakong keu keurija. Geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé geujak meurumpok ngon Soekarno. Soekarno, gata nyoe yah teukeulon, nyoe Abu. Kah kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka 10 keuh dikurong lé Belanda, seumatrok Jenderal Sudirman. Lôn peuteubiet keuh, kah kulakée bak Belanda ka teubiet lam peunjara. Lheueh ka teubiet kah lam peunjara ka ék presiden ka jak u Aceh. Ka peusapat ubena ulama Aceh, ka jak lakée ikrar kata-kata ulama Aceh. Ka peugah bak kamoe di Aceh, "Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh." Abu Dawoe Beureueh geukleb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb bak Abuya Muda Wali, geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan geudong. Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krip geuklik Soekarno, geuwa Abuya Muda Wali, baru iwoe Soekarno iangkat presiden lheueh geuikrar kata-kata ulama Aceh. Maka Jokowi lewat Presiden baroesa, iseumbahyang uroe raya bak meuseujid, icok natijah Aceh keubeureukataan di Aceh. Hana bangai mak awak jih. Jaroe that, itu peue keubeureukataan. Baru sah kah jadi presiden. Alheueh kuangkat kah menjadi presiden, kujok peusawat keu kah dua boh. Ngon ka teubang meunan pandé Pulo Jawa ka mirah, ka ék bendera. Kamoe jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak kupeubuet. Jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak kupeubuet. Nyan bahasa ulama. Dipet dibleuet Soekarno, "Abu, droeneuh lôn angkat menjadi gubernur militer. Tapa nuli sampai nanggroe Aceh urosan droe, maka jabatan Abu Beureueh nyan gubernur militer. Dari nanggroe Batak sampai keunoe Aceh saboh gubernur." Meukhot-khot PKI yo. Dikheun lé PKI bak Soekarno, "Iyue poh Abu Beureueh, bahaya that ulama Aceh Abu Beureueh. Hanjeuet kupoh nyan yah lôn. Kujok jabatan ilée that geubantu lôn. Hanjeuet kapoh meunan, kapoh seucara laén." Dicok lah Medan pulang keumbali lé Soekarno. 3 thon dijok Medan bak Abu Beureueh, dicok pulang Medan. Jak bloe bakong keu keureuja, keureuja hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa, dicok Medan pulang. Linto geuwéh malam baroesa. Beungéh Abu Beureueh geujak bak Abu Hasan Krueng Kalé. "Teungku Hasan, lôn Aceh keuneuk cok pulang, kupeugét prang keumbali, geuboh nan prang DI." Geujaweueb lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watée breueh na lam pang kayée tho pakon han ka tagun bu, jinoe kayée ka basah breueh gohlom tatôb han masak lé bu, Nyak Daud. Watée Beulanda diminah di Aceh, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon kah han ka peuék?" Nyan kata-kata buah. "Watée Beulanda diminah nanggroe Aceh, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon kah ka peuék bendera mirah putéh?" Meunan maksud. Teulanjô Abu Beureueh mak ka geumeunyanyi keu Soekarno, "Tajaga lé gata Aceh nyoe nyak noe." Maka han tiyue peuék lé Abu Beureueh bendera bintang buleuen, geupeuék bendera mirah putéh. Nyoe han masak lé tatakon bu, pulang ka namiet nyoe. Pulanglah keu Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geupeudôh wali geujak sikula luwa nanggroe, geuwoe keunoe manyét teupeue baroesa wali. Tanyoe teulambat mak dan ayah. Pahai wali geuteumeung kuasa geudong PB, seunjata bak tangan wali. Tanyoe Aceh teulambat dan lalée tanyoe Aceh mi dan ayah. Jak bloe bakong. Beungéh Abu Beureueh geuék keudeh puléh. Abu Hasan Krueng Kalé han geubri prang meuprang lé, geuboh nan prang DI nyan, prang dudoe. Ubé na ulama geupeuék u glé. Soekarno di meusapat 10 di Jakarta dijak keumbali u Aceh, ijak duek pakat lakée damé. Geucok sikin lé Pak Ali Hasyimi geuék keudeh u glé geumeurumpok Abu Beureueh. "Abu neutreun. Soekarno dikeuneuk jak u Aceh, jak duek pakat keumbali, han ibi meuprang. Medan ka dicok pulang, bék beungéh akan digantoe laén keu droeneuh. Jih kuprang." "Bék Abu, meunyoe droe hana treun pat sikin ka leubeh neukoh takue lôn keu Ali Hasyimi." Geupet geubleuet Abu Beureueh. "Meunyoe ka lagée nyan ka peugah kutreun." Pat dipreh. Di ulée lé Abu gampông Lamteh, geuboh nan Ikra Lamteh, dua goe lôn tuan dakwah, nyan keunan geutreun Abu Beureueh, geuboh nan Ikra Lamteh. Mata udeb Abu lam teuba geuteumeung kalon Abu Beureueh teuh hana geubri saleuem di Soekarno. Geuteunyok lam mata Soekarno, "Kah lagée kupeuteungoh leumo lam mon. Kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka. Kuangkat kah jadi presiden. Kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem khianat lôn kacok Medan pulang, ka peumalée lôn bansa Aceh, kah kuprang keulai." "Abu, lôn kujak keunoe kon kujak muprang, Abu. Jak lakée damé bak droen seulaku ureuëng syiek lôn. Bék yo na Abu, bék seudeh lôn cok Medan pulang. Lôn jok geulantoe laén keudroe beuleubeh nibak Medan, 10 boh poin lôn jok bak Ikra Lamteh." Nyan Ikra Lamteh 10 poin nak hana trok meusiteungoh tateumeung rasa. Peue teuma ka jok tuléh Ali Hasyimi. Aceh adat dan budaya. Nanggroe Aceh. Oleh Aceh masalah ulama urusan geupeugét kanun ulama. Aneuk yatim peugét kanun yatim. Aceh lôn jamin nyoe lôn jamin jih na padub-padub boh ka tuwoe bak Panglima Gajah Keng jih ka phai mantong. Lôn tuan ka tuwoe. Saboh teuk teuingat lôn, Aceh lôn jamin keuseuhatan kheun Soekarno. Jamin keuseuhatan hanya beukateupeue lawat droe BPJS jinoe. Maka BPJS kon ata geupeugét lé gubunur nyang ka lheueh. Nyan ata Ikra Lamteh jok lé Soekarno bak Abu Beureueh deungon na tamuprang baroesa. Lahé badan dayah, lahé kanun yatim, lahé BPJS primo ubat. Ata jok lé Soekarno bak Ikra Lamteh deungon na tamuprang baroesa cit bak Panglima geutanyoe. Lahé BPJS. Meunyoe kali nyoe mak BPJS maté, Bék neubantu Partai Bajée Mirah. Nyan BPJ nyan meunyoe jinoe lam tangan Mualem dan lam tangan Bang Sarjani. Meunyoe Bang Sarjani hana lewat kali nyoe, pak mai PJS. Mualem hana lewat kali nyoe, pak mai PJS. Lam tangan ureuëng nyan ata tameuprang baroesa lahé preng ubat nyan beuka teupeu. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa keupada sejarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri. Walaupun teuntara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa keupada sejarah. Jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jak deh, linto wéh malam baroesa. Linto wéh malam baroesa dicok Medan pulang. Pakon kawéh ikah linto dara barô ka meutuka ija nyak Daud, nyak Daud. Beulanda diyue peuék bendera bintang buleuen, keupeue ka peuék bendera mirah putéh. Dara barô ka meutuka ija, cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen nyan hanya ija dara barô Aceh beuka teupeu. Bék bangai, bintang buleuen ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud beu roh geumadée bagoe kaya that nanggroe Aceh. Teungku Chik gampông Blang Meureudu hanya dua boh dada glé lahan weue leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Gara-gara tinggai seubayang asa saboh watée ubena leumo geupeubloe mandum beurangkat Meukah. Geubloe tanoh lé Teungku Chik gampông Blang Meureudu di Samiah, geupula gandom, pula kurma, pula anggor keudroe. Ya keu Allah tinggai seumayang gara-gara leumo. Leutak tanoh di Samiah. Karena ka treb that beliau tinggai di kota Makkah, geumeureumpok ketua Baitul Mal, "Wahai ketua Baitul Mal kota Makkah, lôn lakée izin jak saweue cuco-cuco lôn sak keudeh u Pidie, u Pidie Jaya. Lôn jak saweue aneuk-aneuk lôn sak lheueh woe sak keudeh u Aceh. Andai kata Allah hana geubi balek lé keunoe lôn abéh umu sideh, sertifikat lôn jok bak gata lôn wakaf tanoh nyoe tabangun hotel. Óh jak aneuk tanyoe ka na pat idom seubeuna." Geubeudôh Teungku Chik gampông Blang Meureudu geuwoe keunoe Pidie Jaya mak Meureudu. Maka trok keunoe hana geuidin lé Allah balek lé keudeh, meuninggai dunia Teungku Chik gampông Blang di sinoe di Meureudu Pidie Jaya. Nyan keuneuk jak bak makam beliau, simpang Adé Kanah neujak barôh 300 meter ngon jalan itam gampông Blang, nyan na rot uneuen kuburan beliau. Lôn tuan lhée goe tuan langkah keunan ngon Pak Sulaiman Putéh Meureudu. Nyan ureuëng hai mak nyang bloe tanoh di Makkah, Teungku Chik gampông Blang Meureudu. Nyang keudua Habib Bugak tak mantong geulumpang dua antara Safa dan Marwah, milék Habib Bugak. Kaya that mak nanggroe tanyoe Aceh ni. Tanyoe bansa nyang paleng bodoh mak dan ayah. Maka mudah-mudahan aneuk-aneuk lôn nyang deungoe dakwah malam nyoe, mari tabangkitkan kembali seumangat Aceh, tapuwoe lom martabat Aceh, nyak tapeugisa lagée soe. Malah tapeusalah bahasa lom di Aceh. Bahasa Aceh kan bahasa bodoh, Teungku. Lagée lam seurati Aceh, kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée panyang kukoh dua, kan bahasa bangai. Masa paneuk kukoh lhée panyang kukoh dua? Tanyoe bangai. Hana tateumayang bak ureuëng tuha. Nyan hanya kata-kata Qadhi Malikul Adil Imong Lueng Bata. Na katuri nyak Imong Lueng Bata nyang timbak Jenderal Kohler. Tujoh droe maté jenderal di Aceh. Gohlom na negara terbesar di dunia ék poh jenderal tujoh droe, keucuali bansa Aceh. Nyang teurakhir geupoh lé Imong Lueng Bata Qadhi Malikul Adil bak kuburan Jamalulai, geutimbak bak dada keuneuk bom siat raya. Nyan buet Qadhi Malikul Adil Imong Lueng Bata. Imong Lueng Bata geuhôi Panglima Tibang, ho ka gata Panglima Tibang? Cok lada mé u Turki. Jok lada ka Wati, cok seunjata puwoe keunoe talét Belanda. Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh mak. Di teungoh peurjalanan lada geupeubloe. Geubelok u Belanda, Panglima Tibang geujak meunyeurah bak Belanda. Untuk Belanda disambot baik, ibu pangkat limong neuk bintang jenderal. Wajar mak sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak ibu pangkat limong neuk bintang jenderal. Lam konflik Aceh teuingat mantong mak. Nyan Bang Sarjani na yuem ulée lhée M. Gohlom tapeugah Teungku Darwis Jeunieb. Gohlom tapeugah Abu Tausi. Gohlom tapeugah Panglima geutanyoe. Gohlom tapeugah Abdullah Syafi'i na yuem ulée 10 M. Gohlom tapeugah Abu Lampôh Awe. Gohlom tapeugah Doktor Zubir. Gohlom tapeugah Ishak Daud. Gohlom tapeugah, gohlom tapeugah dum. Teungku Azhar di Aceh, di Aceh Jaya. Gohlom tapeugah peue laén, na yuem 10 M sapo lam konflik Aceh. Wajar that-that sidroe Sultan Aceh meunyeurah Belanda diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Panglima Tibang asai mak peungkhianat bansa Aceh ka angkuh geukirém surat keunoe Aceh. Iyue lé Belanda. Nyang intat surat dua droe. Jawa sidroe, Belanda sidroe. Lheueh geubaca surat lé Qadhi Malikul Adil, mirah muka, mirah geupinyueng. Isi lam surat, "Lôn mohon bak bansa Aceh, peuék bendera Belanda, meunyeurah bak Belanda. Nyang keudua, Aceh peuputôh hubungan ngon Turki." Na padub-padub boh poin lam surat geukirém lé Belanda lewat tangan Panglima Tibang keunoe Aceh. Lheueh geubaca surat geutanyong lé Qadhi Malikul Adil nyang mé surat, "Kamu yang bawa surat?" "Ya." "Kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Jawa, Tuan." "Agamamu?" "Agama saya Islam." "Oh, agama Islam. Ini satu lagi siapa?" "Utusan Belanda, Tuan." Agama, agama Belanda, wajar. Orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda, wajar. Tapi kamu agama Islam, ya, berpihak ke Belanda. Ya, saya utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan. Pajan ka balek? Nyoe ka na idin bak Tuan, segera kamu balek. Preh siat. Preh siat. Geuék Kadhi Malikul Adlin mulum bata u rumoh. Rab geutarek peudeueng bak para. Geutreun Kadhi Malikul Adlin, geukheun bak dua droe aneuk miet nyan, geukarang lam seurati Aceh. Di Syekh Ampon Maé. Nyak, kuék u glé kujak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua. Geugrob ateueh Jawa mé surat, crup, crup geuteumpok sie. Geugrob ateueh Belanda nyang mé surat, crup geuteumpok sie. Geukarang lam seurati Aceh, kuék u glé kujak koh kayée. Paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Nyang paneuk pakon geukoh lhée, ureuëng Islam ma didong rot kafé, lhée payah koh. Nyoe kafé didong rot kafé, wajar geukoh sa. Pakon geukoh sa, kareuna jih kafé didong rot bansa droe, wajar that. Nyoe hana wajar, Islam didong rot kafé, lhée payah koh. Meunan hai nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limbot. Geukoh sagée lé yah teuh, geuramah sagée lé mak teuh, geupeuék keudeh u glé, geujak jaga lam gunong bék lewat kafé mak. Asab keu keuleumbu geutreb broh lam glé, geupot asab watée tuboh hana keuleumbu mak, lam Jepang, lam Belanda. Apui hu keu ija limbot, geulheueh jaroe bak apui hu geurahom muka. Meunan hai nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn mohon keupada aneuk-aneuk lôn nyang ka jeuet keu peujawat, keu peugawée neugri, bék ka peujareueng-jareueng sah seumayang lé awak kah, mupakat lé ulama, ka carông keu raya, mupakat ngon ulama. Ulama Aceh hana bangai aneuk dua, mupakat ngon ulama-ulama. Bék taatô troh sah seumayang lé gata, muphom dan meutajak beuet dan gata troh sah seumayang. Peujareueng sah seumayang sidroe droe simeutée. Naudzubillah min dzalik. Nyan ka urusan gata. Na ulama di Aceh, huköm ulama Aceh tersendiri. Kali geupeugah lam teh jih. Hana bangai ulama Aceh. Nyan duek mulia nanggroe nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada seujarah mi dan ayah. Nyang keujeuet tapeugah memperingati Maulid di Aceh mak wajéb di tanyoe. Tanyoe jasa paleng rayeuk keu nanggroe Aceh lé Rasulullah. Hana nanggroe mak nyang kirém Islam u Aceh, keucuali nanggroe Aceh. Hana nanggroe laén nyang kirém Islam langsong lé Rasulullah, keucuali nanggroe Aceh. Keuluwarga Nabi geukirém keunoe mak 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Nyoe tanggong jaweueb lôn peugah nyoe na buku bak lôn, jak cok keudeh Banda Aceh. Keuluwarga Nabi kirém 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Adibah. Syekh Muhammad Adibah itu keunoe na geumé aneuk saboh nama anaknya Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar, geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum. Lé geumeukawen, geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum bernama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra, Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyang keureuk nan hemat lahé habib-habib, pocut-pocut, sayyid-sayyid di Aceh nyang hareuem tabri zakeuet fitrah dan hareuem teurimong zakeuet fitrah nyang keuturonan habib di Aceh. Geupeuhareuem lé Rasulullah. Demi Allah, zakeuet fitrah nyoe lôn peuhareuem dipajoh lé keuturonan Bani Hasyim, nyang keudua lé budak sahaya lamiet yah lôn dari nanggroe Makkah sampai nanggroe Al-Asyi, geumeusumpah Rasulullah. Nyang keujeuet meunyoe na lam gampông nyoe habib dan pocut rot syarifah, bék neuteurimong mak zakeuet fitrah ban bék neupajoh zakeuet fitrah. Geumeusumpah lé Rasulullah zakeuet fitrah nyan geupeuhareuem bak pajoh bak keuturonan habib. Kareuna dikheun lé bansa Quraisy nyang han ikot Nabi Muhammad nyan sulet dicok zakeuet fitrah di neuk peuen-peuen syedara ayah. Maka Nabi geumeusumpah. Maka meunyoe na pocut-pocut lam kawan nyoe habib-habib, bék sagai-sagai mak neupajoh zakeuet fitrah. Meunyoe jok zakeuet fitrah keudroe neumeuseudeukah keu gob, hareuem meuteulak mak Nabi beungéh apabila zakeuet fitrah. Nyan inan lahé rot Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam pertama di Asia nyoe. Soe peudong Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai, aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Saidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad kepada bansa Aceh. Wajar that-that mak tapeugah mulod. Said Muladi, calon Bupati Pidie Jaya, awak Pidie Jaya mak, urutan ke-27 ngon Rasulullah. Ketika lôn tuan dong bak peunopo, lôn tuan mé buku bak beliau, meureumpok keuluwarga beliau rot Said Muhammad Ad-Diba, maka lahirlah Said Muladi, calon Bupati Pidie Jaya mak, urutan ke-27 Rasulullah. Said Age di Kuman Tanjong, urutan ke-24. Said bin Habib Din urutan ke-25 geumeunasah sagoe deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka calon Bupati Pidie Jaya, Said Muladi urutan ke-27, Said Muhammad Adi Bain. Nyan keuh ureuëng nyang peudong Islam di Aceh mak, Said Maulana Abdul Aziz Syah. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah yang mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, teudong dayah di Aceh phon, di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijabeuet, dalam dayah nyan mak lahé Ahlussunnah wal Jamaah lam nanggroe Aceh. Maka di Aceh tidak ada yang bernama Muhammadiyah ataupun Wahabi ataupun pesantren, nyang ada dayah di Aceh. Beukateupeue. Maka Aceh cukôp mulia geubri lé Allah. Sampai ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh karang kitab kuramat lam sigoe teuk. Dum na tingkat kuramat. Gohlom na ulama mak ateueh donya nyoe mampu sampoe neuk bom bak Belanda hana meuleudak. Keucuali Teungku Chik Tanoh Abee, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Mampu sampoe neuk bom. Watée bom pesantren Tanoh Abee Belanda, Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleueng pleup sampoe neuk bom geudatang. Ikalon Belanda yeh hai. Oh ma, disambot aneuk bom nyang meuleudak abéh Tanoh Abee. Tapi Teungku Chik lagée sambot bola geusambot aneuk bom. Kawon nyan na jak keunoe siat. Nyoe kiriman gata kalau sambot jak puwoe gampông ka peuleumah bak ma keuh. Ngon tak ngon roh nyoe mantong aneuk bom geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abee bak Museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abee na pamflet bahasa Belanda saboh. Jinoe wallahu alam hantom lôn jak-jak bak Cek Filih hantom saboh beliau nyang cucoe Teungku Chik Tanoh Abee lam tuboh Cek Fil Sultanul Aulia. Geujok wajah lalah bak Cek Fil wajah topeng lagée bencong, tapi wajah asli geutanyoe gohlom mampu talihat wajah Cek Fil lam tuboh Cek Fil Sultanul Aulia. Nyang Cek Fil nyang dari Tanoh Abee lôn tuan lhée goe tuan langkah ka keunan le that tamu-tamu hadir. Nyan keuh ureuëng hai mak calon raja di Aceh Rayeuk. Cek Fil cucoe Teungku Chik Tanoh Abee. Geubri keubeureukatan lé Allah beliau jeuet neukalon sesuatu nyang hana tanyoe kalon. Wajah lagée wajah ureuëng inong, geucét ôk, geucét bibi, geumeusumpah, "Demi Allah lôn hantom peunah kucét ôk, dan demi Allah lôn hantom peunah kucét bibi." Soe nyang cét, wallahu alam. Keutika lôn tuan mé, aneuk lôn tuan Hadi Burmawi, le that aneuk gadih-gadih watée lakée idin dicom mieng Cek Fil. Aneuk lôn ahli ruqyah geubeuet di Pagarai tamatan Malaysia nyang beuteumeubeuet bak Muk Pidie Jaya Ustaz Hadi Burmawi. Watée geukalon lé gobnyan geutanyong bak lôn, "Ayah, nyang aneuk inong-inong bunoe watée teubiet lakée idin bak Cek Fil nyoe mieng dicom." Lôn kalon likot aki com, nyan ban keubeureukatan Cek Fil Tanoh Abee, aneuk Abu Dalan cucoe Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi mampu sampoe aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Geudeungoe lé Teungku Chik Awé Geutah, Teungku Chik Tanoh Abee sampoe aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Geutôb tungkat Teungku Chik Awé Geutah, geujak Tanoh Abee geujak mumat jaroe. Dua droe ulama Aceh, Teungku Chik Awé Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abee geujak beusalaman, geujak mumat jaroe. Bak beusalaman nyan geuteubiet keucamatan di Aceh, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Maka lahé Keucamatan Seulimum. Andai kata hana mumat jaroe, hana keucamatan di Aceh beunama Seulimum nyang na mak Tanoh Abee. Dum nan hebat ulama Aceh mi dan ayah. Sehingga ulama Aceh geukarang kitab. Lam kitab Jannah jilid 3 neupeugah teuntang hai Maulid Nabi. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Nyoe teurakhé dakwah keuneulheueh mak beuet neuduek siat teuk. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Soe mantong nyang halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah kamoe di gampông kamoe, nanti malam di desa Rubat. Na jak keumeuntar mak bunoe. Kana lagée lam kitab nyan. "Wa hayya'a ta'aman," menyediakan makanan, neupeugah khanduri mulod na. Na, kana lagée lam kitab nyan. "Wa aghla makanan," menyediakan teumpat, subhanallah, dipeugah podium lé aneuk muda. Papan bunga, subhanallah, meuhai that-that yum. Kana lagée lam kitab nyan. "Wa amala ihsanan," berbuat kebajikan, neundang lôn tuan di Banda Aceh neuyue dong di podium nyoe. Neuyue peugah bah lahé Nabi, ubena mak geubri pahala keu aneuk muda keudroe mandum, "Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannati na'im." Óh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan peusapat para ulama-ulama saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Nyan dalam kitab Jannah jilid 3 teuntang hai Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neuci tinyok jaroe sigoe meunyoe beuhe nyoe. Lam kitab jak beuet, peunteng that jak beuet. Ilôn teuingat lôn mak. Na sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad ka meuninggai yah treb that-that, yatim jih. Mak cukôp tuha, han ék geutrön lé u yup geucok seumayang. Aneuk muda nyan, aneuk muda paleng ganteng nanggroe Baghdad, hana teupeue lé awak Beureunon jih lagak rupa, han teubiet u Beureunon. Ijaga mak hana soe cok seumayang. Aneuk muda nyan cukôp lagak suara watée dimeunyanyi, tapi hana teupeue lé awak Beureunon jih sidroe artis. Hana teubiet-teubiet, ijaga mak hana trom cok seumayang. Bak siuroe geukheun lé aneuk muda bak mak, "Mak, neubri idin mak lôn keulileng-keulileng kota Baghdad siat. Guda ikalon ateueh lôn hantom kuba lé ka lhée buleuen. Oko neuk bék lé kajak neuk uroe ka seupôt, hana soe cok seumayang mak karab meugreb. Hana treb mak sigoe keulileng lôn balek lom keunoe. Meunyoe trok ka balek gohlom meugreb jeuet neuk kajak siat." Geubri idin lé mak, icok guda ipacu teuk. Watée pacu kuda, aneuk muda nyan meulagu-lagu ateueh kuda. Aneuk muda nyan sidroe peunyanyi nanggroe Baghdad, cukôp lagak suara. Peue lagu ikheun? Lagu dalam bahasa Arab, taterjemah lam bahasa Indonesia, ikheun lé aneuk muda nyan. Peue lagu ikheun? Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé aneuk muda teungoh pacu kuda. Di kuda diplueng keuteupruk, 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 keuncang that mak diplueng kuda. Lewat kuda plueng rot keu rumoh Khalifah Malik Marwan, raja nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan aneuk tok saboh gadis tanggong umu 7 thon. Diteubiet dari istana aneuk Khalifah Marwan dikoh jalan, krum digeulhô lé kuda nyan. Meukeuprek-keuprek aneuk Khalifah meuninggai ateueh jalan. Dikalon lé intan lapor Khalifah, ada anak muda lari kencang dengan kuda ditabrak tuan putri, rasa meninggal tuan. Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk tok saboh meuninggai ateueh jalan, mirah muka Khalifah Malik Marwan. "Tolong bawa menghadap saya secepatnya anak muda tersebut di istana." Icok aneuk muda dimé bak Khalifah Malik Marwan. Geutanyong lé Khalifah, "Beutôi kah nyang geulhô aneuk gadih lôn?" "Beunar Khalifah, hana sengaja. Tuan putroe geukoh jalan lam siklab-siklab, lôn kuda lôn keuncang diplueng, han jeuet lôn elak Khalifah. Mohon maaf Khalifah, hana sengaja." Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, "Di negeri Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf. Yang ada hukum kisas." "Kisas bagaimana, Tuan?" "Kisas nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Óh ban dideungoe, geupeugah lé Khalifah singoh geutanom jih, teubayang keu mak. "Neuk, bék treb kabalek neuk, hana soe cok seumbahyang mak uroe karab meugreb." "Hana preb nak, sigoe keulileng lôn balek," teubayang keu mak. "Khalifah, neubri idin that lôn jak woe bak mak, singoh beungoh lôn balek keunoe." "Han jeuet, kaplu mantong." Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan mak na geudong imum syik sidroe ureuëng tuha. Geukalon wajah aneuk muda nyan. Nyoe aneuk muda nyan walaupun dalam keutakutan, dalam keuadaan nyoe wajah jujur. Adak di droe hai mak ka neuturi wajah jujur ngon hana jujur, miseue trok ureuëng hana jujur rumoh neuturi wajah. Ataupun trok ureuëng jujur neuturi wajah. Miseue trok sidroe ureuëng jujur ijak beuet Samalanga ka 15 thon. Nyan, iwoe ijak bak droe nyoe. Hana ipakèk keupiah isok luweue li bajèe oblong, ijak bak droe deungon duek-duek i rumoh. "Assalamualaikum, Miwa." "Waalaikumsalam. Ya Tuhanku, soe si nyan nyoe, hi-hi dayah walaupun hana keupiah hi. Meuhi dayah wajah hi. Tapi bibi hi Ramulah droe, peue aneuk Ramulah, peue aneuk Idolah, bulèe keuneng hi Idolah droe, ku teupeu nyoe aneuk Ramulah. Soe si nyan aneuk kah?" "Yeh, Mawa hana geuturi lé lôn, lôn ka aneuk Ramulah nyan, ka nyoe lagèe teujalok, hai meutuwah. Aneuk Ramulah droe aku, ka treb ka beuet bak dayah, hi-hi ka hi dayah walaupun hana keupiah keu kah meutuwah." Nyan neukalon wajah jujur. Meuri taturi wajah jujur. Sabab meunoe, sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe geuh. Tapi meunyoe preman brat bak tapeuteuengku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tapai putéh ôk bak ulèe teuh. Sidroe ureuëng waras jeuet geupeupungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureuëng pungo brat mak bak peurah-warah droe geuh. Imum syik meutimba kalon aneuk muda nyoe sang jujur. Khalifah neubri idin aneuk muda nyoe jak woe bak mak. Han jeuet, diplueng treuk. Khalifah. Poh 10 beungoh hana balek aneuk muda singoh beungoh takue lôn koh. Geuék saksi lé imum syik karena wajah jujur. Kheun khalifah, aneuk muda jak woe siat. Singoh beungoh poh 10 hana ka balek. Imum syik meusti geulantoe takue kah, na kadeungoe? Na khalifah, dipacu kuda aneuk muda diwoe bak mak leupah meugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban toh aneuk iwoe rumoh deuh geudeungoe su aneuk ka trok iwoe. Kru seumangat meutuwah ka trok kawoe. Pakon neuk teulat hai kawoe? Musibah mak. Peue musibah neuk? Hana lôn thèe mak ba lôn peuplueng guda. Tuan putroe aneuk khalifah Malik Imran geukoh jalan digeulhö lé guda geutanyoe. Astaghfirullahalazim. Aneuk khalifah Malik Imran digeulhö lé guda. Nyoe na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja aneuk na geudrop kah? Lôn ka geudrop mak lé khalifah. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé meucik meuseujid mak bunoe sideh. Ét na aneuk geutanggong kah? Singoh beungoh lôn hana kubalek bak khalifah, meucik meuseujid geukoh takue mak geulantoe lôn. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, manyang jaweueb iman. Neuk, lheueh seumayang suboh bèk teulat neuk balek bak khalifah Malik Marwan neuk beuh, bèk gara-gara tanyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Tapi sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit. Pakon neuk teulat that kawoe, musibah mak. Peue musibah? Bak leumé Honda Banda Aceh hana lôn kalon mak aneuk gubunur dikoh jalan teupok aneuk gubunur. Astaghfirullahalazim, aneuk gubunur ka peupok. Mangkah na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Mangkah na geudrop, lôn ka geudrop lé gubunur mak. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé meucik meuseujid Ustaz Demam mak bunoe sideh. Ét na aneuk geutanggong kah lé meucik meuseujid nyan? Singoh beulông, singoh beungoh, poh 10 hana kubalek Banda Aceh mak, imum chik meuseujid Raya Baiturrahman geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak. Alah aneuk meutuah hana kutu'oh peugah lé nyoe. Nyang padé bijéh na nam boh umpan teuk ka peubloe kiraoh malam nyoe. Nyang subang bak geupiôh doe 2 gram siteungoh subang kubloe barô kacok keu kah neuk kah malam nyoe ék 300 idi rayeuk ka peuleueh droe. Kana di idi rayeuk teungoh beuh na kapai jak Malaya lusa beutrok neuk kah Malaya lé hana cara neuk bak kah kubah bak kah. Oh, ku mak paki man mak imum chik meuseujid sayang that-that bèk ka pike lé neuk imum chik meuseujid jih. Göt that-that bak geuwoe bak Allah. Pala syahid gobnyan. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe geubri pala syahid Allah nyang kah malam nyoe ka beurangkat neuk mak. Nyan sang meunyoe mak geutanyoe meunan geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk. Bèk gara-gara teuputôh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumayang suboh dicom teuôt mak. Mak, neupeuampôn desya lôn mak beuh, hana desya neuk kah bacut dari mak, manyak meuninggai ayah ka peujaga lôn neuk kutông seumayang. Kah asoe syeuruga meutuah. Neumeudoa mak keu lôn jak neuk beuseulamat keuh. Eh, peuseulamat mak poh 10 koh takue treuk. Beuseulamat iman keuneuk. Nyak, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka sawoe pang beurangkat neuk uroe ka teulat. Aneuk muda nyan mak diteubiet lhèe boh langkah di lé rumoh didong keu barat. Di hadapan mak jih lheueh seumayang suboh di sampéng guda, ibaca saboh doa. Doa nyan mak bèk na salah lam kitab Jannah jilid 3. Peue doa dibaca? "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lé Khalifah Malik Marwan, laziman a'mal walimah, lazim ateueh lôn a'mal walimah, lôn peugöt pesta khanduri ngon mak lôn ala kadar di rumoh. Khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan doa mak dibaca lé aneuk muda. Ditimpeue ateueh kuda beurangkat nanggroe Baghdad, jak that nyawöng droe Khalifah Malik Marwan. Khalifah Malik Marwan mak poh 11 malam hana geuéh lé peudeueng bak jaroe. Meunyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até ranjang aneuk kosong. Bajèe aneuk lam leumari barô-barô hana soe pakèk. Silop aneuk ban kubloe hana soe sôk. Meunyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsong kukoh takue. Poh 10 beungoh trok aneuk muda bak Khalifah Malik Marwan. Dicok linto limé bak khalifah, bak istana, peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan. Óh ban geukalon aneuk muda trok keunan bak dikeue pintoe geureubang nyan, langsong Allah tulông mak lam siklip-siklap. Geubalek wajah aneuk muda nyoe lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang meuninggai barô ngon guda, geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Óh ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan, subhanallah. Wajah aneuk gadih lôn bak muka aneuk muda nyan, ya Allah, ya Tuhanku, lagèe aneuk lôn jih, ya Allah. Krub geureuengkhom lé Khalifah Malik Marwan, geupeutamong lam geupeuduek ateueh keurusi droe geuduek. Seulasa-lasa aneuk geuh. Aneuk muda, bèk malèe-malèe meutuwah, ka pajoh neuk bu beutroe. Nyan lam kulkas na boh-boh naga, kubah lé mak ka pajoh boh naga neuk. Nyan sie manok panggang geulantoe lôn pajoh ka pajoh keu kah neuk beuhabéh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe cara koh takue bah. Sigohlom geukoh takue, pajoh pih na pat leupah taoh lé gata ureueng trieng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan. Alèh pajoh khanduri lé aneuk muda, geukheun lé Khalifah Malik Marwan, geugeusok bahu aneuk muda, lam peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata, gét Khalifah. Peue doa nyak ka amai lôn ubah até kukalon kah? La Khalifah, hana Khalifah lôn amai meusaboh doa. Na, musina. Lôn watée kukalon kah ubah wajah kah, seurasa-rasa wajah kah lagée gadih lôn. Peudoa keu amai. Hana lôn mamai khalifah meusaboh doa, nyang na lôn lakée doa bak Allah. Ka lakée doa nyoe, geutarek polpen lam kantong Khalifah Malik Imran siôn keureutah geucetet. Doa nyan lé geucetet geujok bak sidroe ulama Sarasukti, geupeutamong lam kitab Jannah jilid 3 bék na salah. Peue doa aneuk muda ka baca? Doa nyoe lôn baca khalifah, "In khala sami Allah min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn khalifah, neupeuamphon dosa lôn khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn, lazem ateueh lôn lôn woe rumoh khalifah, lôn khanduri ala kadar ngon mi lôn, lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan doa lôn baca khalifah. Nyan doa ka baca aneuk muda, subhanallah. Gohlom na sidroe ureuëng ateueh rhueng donya nyoe dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda dipeugala. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala lé aneuk muda keu Droeneuh ya Allah. Meunyoe neuteurimong tuboh lé Allah, lôn peumeurdeka aneuk muda, han lôn peuhabéh nyawöng, han lôn koh takue jih, lôn niet jih geulantoe aneuk lôn. Meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah Khalifah Malik Marwan, geutarek péng 10 juta. Aneuk muda nyoe pat péng neuk, pat 10 juta, jak woe neuk jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk gadih lôn nyang meuninggai baroe, aneuk muda. Khalifah Malik Marwan geumoe mak musok-musok. Seurasa-rasa geukheun hai aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, upah gilhée aneuk gadih kée ngon guda kah baroe. Nyan dum le pahala memperingati kelahiran Nabi. Maka tiep-tiep thon na neupeugét kelahiran Rasulullah, neupeugét perhiasan-perhiasan, le that-that geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Mandum aneuk-aneuk muda nyang peugét perhiasan kepada Rasulullah, nyan mandum geubri pahala. Tapi hai ma, beuikhlas, bék ria droe, beuikhlas. Watée neukhanduri mulod bék karu-karu ngon lakoe neuh. Kadang-kadang leucot badut lakoe neucok méuh droe simanyam neujok, bék neutasung. Nyoe kubi méuh simanyam treuk mulod kali nyoe, walaupun thon kali hana bayeue méuh kée. Neutem bayeue 3 buleuen. 3 buleuen tempo hana bayeue, sakét até ku singoh. Nyan hana peue khanduri mak. Ha, pajoh khanduri gob mantong. Meunyoe hana ikhlas donya kon geubri bala, ka lheueh keujadian bak ulôn tuan. Lôn lakée meu'ah, sidroe ureuëng inong mak geuhôi lakoe geuh. Ho na boi. Phon na mak. Nyoe na peue keuneuk peugah bak droe, bék beungéh neuh. Peue that, bék neumé-mé lé jamé rumoh beuh. Sakét that até keu droeneuh. Tiep uroe trok jamé rumoh habéh boh iték kée keuneuk peumasen 20 boh, tinggai 10 boh teuk. Trok jamé tiep uroe, pane jamé dum trok bak droeneuh. Hai keu hana kuundang ijak keu droe. Kon masalah jamé ijak hana kutham, bék na peutaba bu meungkot tan. Oh, hana peue-peue han kupeutaba lé. Nyang kupeuingat bak droeneuh, buat 10 teuk tinggai boh iték kée keuneuk peumasen. Rupanya hai mak seupôt nyan trok lom jamé ka poh 6. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak Arun, lagoe pane tawoe?" "Lôn seutôt leumo, Apa, 3 uroe 3 malam, woe leumo gob kumawah, sabab that susah." "Man peue taseutôt bak rumoh lôn, pane leumo mainoe?" "Kon uroe ka mugreb, Apa, kujak seubayang mugreb." "Oh, tatamong lam seubayang deh." Leupah Teungku Arun geuseubayang, geukheun lakoe bak peurumoh. Ho teuma. Tatamah breueh dua aneuk dapu lé. Sayang that Arun, jiôh that iwoe. Alah hai po talah beuh bit klo lakoe kée, balée kupeugah ka habéh boh iték kée na lé. Meungkot tan geucok boh iték lhée boh teuk geuruboh dapu. Krot, krot, krot igoe peurumoh. Balée geupeuingat mantong. Ha? Rupanya hai mak teungoh geuruboh boh iték ka lheueh seubayang, plup maté lampu. Ban maté lampu geubeudôh jih geujak bak lakoe, geuduek geumat bak kulét pruet lakoe meugeurheng. Sira geurheng sah bak geupeue, "Ka lheueh kupeugah bak droe keumé jamé lé, peue klo droe ka habéh boh iték kée lhée boh teuk." Geuwéng bak kulét pruet lakoe, geubeudôh-beudôh dong geuwéng. Geubeudôh geuduek lom bak peue dapu geuh. Pluek hu lampu, ka peungeuh lom. Geukheun lé jamé, "Ho na, Pa?" "Peulakée di na, Pa." "Nyak Arun, bu kée teuguli mak tapreh sa." "Hana kupreh lé, Pa. Ka troe ku peutuah bak awoe. Uroe ka meukat ka meulat that leumo hana meurumpok lom." Geubeudôh jamé hana geunoe teuk geuwoe ju keudeh. Meulikot jamé geukheun lé peurumoh, "Nyan na neurasa kuwéng bak kulét pruet, sakét that até ku droe. Tinggai boh iték kée tujoh boh teuk." Soe kulét pruet tawéng? Hai jak nyoe kubeudôh-beudôh dong kuwéng kulét pruet hana neuthèe. Nyang duek pat tawéng. Nyang duek inan lam seupôt nyoe, nyan si Harun duek. Itu ka duek pat duek. Manyang kuwéng meunoe kulét pruet si Harun patôt lakée idin jak woe hai peujoh bulée. Rupanya hai mak geuneuk wéng kulét pruet lakoe, roh wéng kulét pruet jamé mak. Meugeubalek-balek geuklik peurumoh peundapu ka maté kée cukôp malée, kon gata malée kée malée. Ikée 3 buleuen han kujak bak keudè dawo lé, kupi ngon rukok kée puwoe keunoe rumoh. Pakon han tawéng kulét pruet kée beuputôh, keupeue tawéng kulét pruet si Harun? Hai lôn kupike droeneuh nyang ituka teumpat duek lam seupôt di si Harun meunoe. Rab putôh kulét pruet jamé geuwéng, patôt han tem pajoh khauri. Nyan hai mak geubri bala lé Allah kareuna hana ikhlas khauri. Di donya kon geubri bala. Beuikhlas neukhauri keu Maulid Nabi, bék geubri bala, bah. Ha, nyan ka lheueh keujadian mak, hana lôn peugah pat. Ha? Ka cukôp that-that na teuh tawéng kulét pruet jamé geusah lam bak geupunyueng, pane geudong lam jamé pajoh khauri. Ha, beuikhlas takhauri Maulid keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, talakée doa bak Allah mak, ya Allah ya Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat. Beupanyang bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bék kong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab. Huköm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim huköm beuteupat. Keu anggota DPR dalam negeri neubri rabi beugeungieng rakyat. Beugét akidah Bapak Gubernur bék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah Rabbi, teuntra polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku beusapoe pakat. Ya Allah Rabbi, keu Bapak Bupati neubri ya Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi bék roh nyang jeungkat, keu Meuntroe Malek Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh beuseuhat, bék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bék lé digugat, keu Gubernur Aceh beuseuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat, bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli, lé Bapak Bupati bék geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi, lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beujitem pakek jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakée doa bak Allah bacut lôn tuan ka leulah that-that mak lôn lakée meuah bak droeneuh.